Бу саха омугун ядрота олоҥхо. Онто бу түүр омуктар истэригэр биһиги сахалар уопсай түркү хайдаҕай? Науканан ылан көрдөхпүтүнэ хабарҕа ырыата хаһыс эрэ үйэҕэ бүппүт диэн этиллэр. Ол гына оннук буолбатах эбит. Основной күүһү хин биир норуот биэрэр. Көмүскэлэ суох омук ону тылын сүтэрэн кэбиһин билиэн хаалла. Тылбыт сүттэ, оҕолорбут сахалыы хаҥарбаттар. Ис иһиттэн аҥардас хас биирдии тылыгар тиийэ барытын чочуйан оҥоһуллан таххар айымньылары күүтэбит диэн олохтоох омуктар культураларын үөрэтэһиттэн саҕалаабыппыт. Киһи ону көрөн тэҥниир. Бу бэйэбит киэнэ хайдах туруктаах эбитий? Оннук туораттан көрдөххө, Саха эрэ оргуйа олорор. Бу глобализация кэмигэр биһи уолаттарбыт, ыччаттарбыт фирмалары, компаниялары игин салайар дьоннор буолуохтара диэн. Тыыһа-халты үктэнэн образ буолан хаалла була. Ол иһин ити мин үөрэхпин барҕа диэн ааттаабытым. Сахалыы толкуйдуур диэн мэһэн аамар биир ураты туох буолуо. Бэлэх буолуо диэн. Дэрэ эмискэ илинигэр торговай кииҥҥэ киирэн кэллибит. Уонна Уус Экспо маҕаһыыҥҥа киириэхпит. Бу ханан баарын дьоннор үгүстэрэ булбаттар эбит, улахан киирдибит даҕаны. Уҥа диэки хаамабыт. Онно бу турар. Уус Экспо. Саха уустарын маҕаһыыныгар Уус Экспоҕа киирэн турабын. Бу маҕаһыыҥҥа Саха сирин араас улуустарыттан биллэр маастардар үлэлэрэ бааллар. Саха быһаҕын арааһа, хомустар, батыйалар, анньыылар, муос оҥоһуктар, ону таһынан Арктика хаачыстыбаннай тирмэстэрэ бааллар. Арааһынай харысхаллар, Тимир уустарыгар аналлаах табаардар, ол эбэтэр натуральнай кожа, араас маркировкалаах тимирдэр, быһах тутааҕын оҥорорго удьурхайдар. Бэлэххэ анаан араас суумаҕа подарочнай сертификаттар. Манна быһаҕы атылаһан бараҥҥыт үргүччү гравировка оҥотторуоххутун сөп. Ол гравировка туһунан сиһилии көрүөххэйин. Гравировкалатыах иннинэ манна специальнай кинигэ баар. Манна баҕарбыт харысхалгытын, суруктаргытын, шрифткытын талаҥҥыт оҥотторуоххутун сөп. Манна өс алгыс тыллар, арааһынайдар бааллар. Бэйэҕит даҕаны талбыт хуруйтарар алгыскытын эмиэ хуруйтарыаххытын сөп. Быһахха хайдах түһүөн сөбө премьера бу манныктаах. Лазерын аҕырыттар көннөрү уонна бу линейканан кээмэйдиир. Маннык аппаратура эбит. Компьютерга киирэн программатынан ханнык шрифт оҥоруохтааҕын талар, ханнык харысхалы түһэриэхтээҕин талар. Уонна билигин бэс харах харысхалын түһэрэн көрдөрүө. Ол лазербыт үлэлээн эрэр защитное стеклолаах буолан бу маннык эрэ көрөр кыахтаахпыт. Шестеренка үргэни дүһүргэни. Ок, быһахпыт бэлэм. Нэрэ көрөххөйүн эрэ. Бу бэс харахпыт үчүгэй баайтык түспүт быһахха. Уус Экспо маҕаһыыҥҥа отон эдэр дьоннор да буолбаккалар, кэрэ аҥардар эмиэ эр дьоҥҥутугар үчүгэй бэлэхтэри оҥоруоххутун сөп. Аха быһаҕа манна бастыҥ быһахтар бааллар. Киирэҥҥит көрүҥ, бу Инстаграм ссылката аллара описаниеҕа баар, телефонун нүөмэрдэрэ уонна адрестара. Дорҕоон хантан сылдьаҕыный, дьоһоруох дьон билбэтэ буолуо, ханна төрүттээххий, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах? Оттон кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһи кэлэн олорор диир буоллаххытына, Томпоттон төрүттээх, Өймөкөөҥҥө өтөхтөөх, ону бу Һунтаар диэкиттэн тардыылаах киһи буолабын. Бэйэм отон борогууһун Дорҕоон Дохсун диэммин. Бэйэм Томпо улууһугар төрөөбүтүм. Алдан өрүс үрдүгэр турар кыракый нэһилиэк баар, Саһыл нэһилиэгэ диэн. Ол гынан бу былыргытынан сүрдээх дириҥ историялаах сир. Биһиги байаҕантайдарбыт саһыл бытык сыдьааннарабыт. Бу ити Өймөкөөҥҥө лыахири биһиги өбүгэлэрбит эмиэ былыр көрөн олорбуттар эбит. Саһыл бытык. Оттон оҕо сааһым бу Саһыл нэһилиэгэр ааспыта. Бэйэм оттон оскуолаҕа сылдьан туох туох баар секцияҕа барытыгар сылдьыбытым диэххэ сөп. Секцияны барытын кэрийбитим. Хакас биди хакаҕа курдук тустуу. Тустуу, тустуу, хапсаҕай уонна боксалга. Онно ол таһынан туох бэйэм гуманитарийбын, ол иһин бу тыл өттүгэр сүрүннээн дьарыктаммытым. Ийэм Татьяна Ворогушина миигин бэйэтэ дьарыктаабыта тыл өттүгэр уонна оттон. Саха тылын учуутала, ийэм эмиэ учуутала, учууталлар учууталлара Анна Петровна Булдакова диэн. Киниэхэ үөрэммиппиттэн бэйэм кэмсиммэппин. Ол киһи хаастаах учууталларга үөрэннээн оттон туохха тылга-өскө сыһыана тугайын барытыттан эмиэ оннук буолар дии саныыбын. Ото оскуолаҕа сылдьан саха тыла уонна бу төрүт культура уруога миэхэ хаамай интэриэһинэй уруоктар этилэр. Ону учууталтан үрдээх улахан тутулуктаах дии саныыбын. Бу киһи үүнэн-сайдан таххарыгар учууталларыттан, уһуйар дьонноруттан хаамай улахан тутулуктаах дии саныыбын. Хас биирдии секцияҕа, хас биирдии ити кружокка дьарыктанарбар эмиэ үрдээх учууталларга түбэспиппин дии саныыбын. Ол таһынан кружоктар тастарынан аны эмиэ хас даҕаны бу уһуйааччылардаахпын. Ол курдук бу бэйэбит күтүөппүт Неустрой Баалай Хаабыс диэн бу мин олохпор эмиэ үрдээх улахан сүҥкэн суолталаах киһи баар. Бу билигин үлэлии сылдьар бу программа миин сайдан тахсарыгар иһин кини суоллаан биэрбит биэрдэ диэтэхпинэ эмиэ сыыһам суох этэ. Бу һылгы баайыытыттан хаҕалаан дьэ бу быһахха тиийэ тыаҕа сатаан сылдьарга кинигэни хаһыаты барытын аахтаран хайаан бэйэтэ уонна хахалыы тыыннаах киһи туох хахалыы балаҕан туппута мин үстээхпэр Аамастаан биһиэхэ көһөн кэлэн баран маҥнайгы икки этээстээх дьиэни туппута дьиэтэ барыта оһуор иһин диэки курдук уонна хахалыы балаҕан туппута. Ол балаҕан туппуттарыгар аан бастааннаар мин айдааным буолар эбит аймахтарга. Ол мин кэллим даҕаны ол миигин быанан баайа сылдьаллар. Икки аҥаардаахпар дылы быанан баайа сылдьар киһилэрэ. Баппа. Баппа. Туох 92 саастаах кырдьаҕас эбээбэр кэллэҕим дии мин. 92 саастааҕар даҕаны мин маҥнайгы уол сиэн буолан кэлбитим. Ол иһин кырдьаҕас эмээхтэргэ оҕонньотторго иитиллибитим диэххэ сөп. Онно эрдэ хаҥарбытым. Балтараабыттан иһин улахан дьону кытта тэҥҥэ кэпсэтэн-ипсэтэн, хайа эмээхаттары кытта кэпсэтэн мин түргэн баайдык тыл өттүгэр айдаабыппын. Оннуттан ол дьэ аан маҥнай туох миигин уоскуйбуппун туохха көрбүттэр этэ. Ол сирэй оһох иннигэр кэлэн үс чааһы быһа олорбут эбиппин ол туохха балаҕан туппуттарын кэннэ. Ол балаҕан малааһыныгар. Ол кэнниттэн ылан уот иннигэр кэллим даҕаны хас да чааһы быһа өрө олоробун. Билигин даҕаны эмиэ уот иннигэр кэллим кэллим даҕаны сразу уоскуйан хайаан туох курдук ханна да өрө күүрбүтүм хайаабытым суох буолаалар дии өрө тэбиэлээбитим. Бэйэм уруһуйдуурбун сөбүлүүр этим уонна художественнай кылааска эмиэ дьарыктанар этим. Ол таһынан юный корреспондент диэҥҥэ эмиэ хайыыр этим. Ол юнкорга сылдьаммын хоһоон суруйарга үөрэммитим. Биир күҥҥэ биэс хоһоону суруйааһын баран эбээбиттэн сэмэлэнэн турардаахпын. Дьиҥнээх поэттар, дьиҥнээх суруйааччылар биир күн иһигэр бу биэс хоһоону суруйбаттар, хас эмэ сылы быһа суруйаллар диир буолар. Онтон ол туохха икки сыллаахха бу ким диэн Барҕарыы фонд чэрчитинэн Михаил Ефимович Николаев бу фондар Ибидайы Барҕарыы диэн. Ол Барҕарыы фондунан Юные литераторы Якутии диэн туохха дьэ барбыттара биһигитин бу Байкал кытыытыгар баар Восход диэн оҕо сынньанар киинигэр. Онно Саха сириттэн бу бастыҥ математиктары, бастыҥ гуманитарийдары, бастыҥ бу артыыстары, театр юного зрителя диэн баар. Тюстар кэлбиттэрэ. Билигин инни кытта сылдьар оҕолору, үрдээн бөҕө оҕолору көрөн билэбин. Оттон уонна сыл аайы туохха научнай туохха конференцияларга кыттар этим. Онно сыл аайы олнук кыйдаххына республика ханнык эмэ күрэҕэр кыйдаххына эйиэхэ путевка биэрэллэр этэ. Океан лааҕырга игин курдук онно уонна туох путевка биэрэллэр этэ. Ол путевканан сыл аайы бараҥҥын хаҥаттан хаҥа бу оҕо лааҕырдарын кэрийэр этим сайыны быһа. Тоҕо диэтэр кыһыны быһа күрэхтэһэн таххар этим. Ол оҕо сылдьаҥынан олору тустуугунан буолуох наһадьыбыккын, онон билигин творчество өттүгэр бардаҕыҥ дии. Ити бараргар бастакы хардыылары кимнээх эйиэхэ угуйбуттарай? Мен анаабар ити туохтар дьайдахтара дии учууталларым бу туох кыракый бөһүөлэккэ улааппыт буоламмын кыракый бөһүөлэккэ олорор оҕо барытыгар кыттар. Оннук универсал. Универсал буолаан. Ол иһин мин основной гуманитарий буоларым быһыытынан ол сочинение өттүнэн уонна тугум кэскил уонна юность севера эдэр саас хаһыакка наар таххар этим оскуола сылдьан. Сочинение суруйар этим, хоһоон суруйар этим. Ону ийэм миигин онно туох курдук бэлэмниир сууллан түһүөххэр дылы хоһоон аахтарар. Ол биһи суолбут иһин суох этэ буолла. Ол иһин куоракка барар буолха кыайар эрэ барыаххын наада диэн. Туохха эрэ кытта барар буолхана кыайар эрэ барыаххын наада диэн. Бачча ыраахтан айаннаан тиийэн суол суох, ону онно тиийэн ол таах мээнэ хотторон кэллэххинэ хайдаа буолуо диэн. Аны ханнык да көрүҥҥэ буоллун, боксаҕа да буоллун, туох уруһуйга да буоллун, дакылаакка да буоллун, онно дьэ настройка кытаанаҕа онно дьиэбититтэн хааланнар этэ. Холобур, бу кытта таккаары тураҥҥын, киисэ таккаары тураҥҥын хайаан даҕаны туох бар өбүгэлэргин бартын өйгөр көрөн бараҥҥын таккаҕын диэн. Тоҕо эрэ? Ол иһин ити быраатым иһин бырааттары мин кэннибиттэн иһин бара оннук настройкалаах сылдьабыт. Ол онтон биһиги туохпут төрөппүттэрбит установкалара. Сергей Фролкин бүгүтүрэ быраатын арбадааны. Ол туһунан кырдык кэпсээри. Сергей Фролкин диэн бииргэ төрөөбүт бырааттаахпын. Вот кинини кытта биир тэҥҥэ улааппыппыт. Мин кинини көмөнү көтөҕө сылдьан улаатыннарбытым. Игорь эмиэ быраатын. Игорь эмиэ Фролкин Игорь эмиэ быраатым аха. Фролкин Игорь икки тыһыынча сыллаах. Икки чулуу спортсменнар была. Аны Сергей кыраһадьан үрдээх туох хамнаҕас майгылаах киһи. Онно туох аны мин туох оҕус буоллаҕым дии. Наар барытыгар киирсэн хайаан күрэхтэһэн, аны быраатым хамнаҕас, аны бырааппын да араастаан хайааммын дьэ, ону боксаҕа киллэрэн дьэ боксанан дьарыктаммыта. Ийэҕитинэн быраатыҥ дуу? Ийэбитинэн биир ийэлээхпит. Онтон Хирүскэ алтыс кылааска дылы боксанан дьарыктаммыта. Ол кэнниттэн туохха Чурапчыга волейболга көспүтэ. Ол онтон кини спортивнай туга хаҕаламмыта карьерата диэххэ. Чурапчы тугугар үрдээх махтанабын оскуолатыгар. Бу быраатым иннэ иитиллэн хайаан такыбытыгар. Үрдээх үчү оскуоланы хайаан аастаҕай. Оны билигин онто бээтин олор ол үрдээх үчү туох буолаачыр. Ону киниттэн бээтин тугун ти айылҕа биэрбит этин-хиинин күүһүн-уоҕун сөпкө туһана сылдьар дии саныыбын. Бу былыргы идэлэр тустарынан бу уустар, ойуттар, бу отоһуттар идэлэр тустарынан иһин билиһиннэрэн бу сир-сир аайы тохтооммут кэпсиибит былыргы номохтортон үһүйээннэртэн быһа тардан билиһиннэрэбит. Фольклорист үөрэҕэр тоҕо инньэ киирбиккиний? Хайдах инньэ быһаарынан киирбиккиний? Уонна эн эрдэттэн билэр этиҥ дуо олоҕум маннык фольклористикаҕа аныам диэҥҥин? Оскуолаҕа сылдьан мин наар былыргыны интириэһиргиир этим. Наар былыргы ампаарбытын хаһан таххар этим. Ампаара хаһан былыргы ол бу убайдарбыт кадровай булчут бу туохтар аймахтарын ыйын малларын туохтарын былыргы тэриллэрин барытын хомуйан музейга туттаран онно бу өрүс кытыытынан хаама сылдьан сайын игин хөтөлү сылдьан өрүс кытыытынан хааман былыргы туохтары тирии туохтары иҥ буолар этим маннык сумка курдук маннык иһит туохтары Оҕо иһитин игин да сумка диэбиппит тириинэн оҥоһуллубут тириинэн оҥоһуллубут былыргы ону дьиҥэр ол даататынан арааһа билигин ылан көрдөхпүтүнэ буотун былыргылар буолуоҕун сөп 15 син үйэ буолуоҕун сөп тоҕо диэтэр ити Саһыл нэһилиэгин аттынан билигин үрдээх былыргы стоянканы булан тураллар эмиэ бу кэнники туһунан Буор Хайа диэн үрдээх былыргы историялаах идэр бааллар былыргы дьоннор олорбут сирдэрэ бэйэм ити туохха саха тылыгар вот ити культураҕа игин саха культуратыгар фольклоругар урут-уруккуттан сыһыаннаахпын Ону маны кыра дьон дьон ойун хоһуйар ини Аны устаан ураннаан оонньуу сылдьан холобур бу оонньуубун үс дойдуга арааран ол ону маннык туох арааһынайдаан хоһуйа-хоһуйа дьоннору күллэртиигин хайыыгын оннук тута хоһуйан иһин оннук үчүгэй баа буолааччы оҕо сылдьан. Рэп курдук да. Оннук курдук аха. Дьону дьээбэлиигин иин булла. Ону миэхэ ол аны мин таһынааҕы бу ыалларым кырдьаҕас эбээлэрэ эйигин олоҥхоһуттар, эйигин тойуксуттар, эйигин олорбуттара. Ону кинилэр тута хоһуйаллар этэ эмиэ. Оннук эрбакыдьык алҕас эттим эриэптиэмин. Олоҥхо буолла. Тута хоһуйуу. Тойуктааһын, оһуохайдааһын курдук буолла. Оһуохайга оннук этэ. Оннук аха. Таһынааҕы ылыбытыгар онно кыдьык туох бу билиҥҥинэн хайаан көрдөхпүнэ элбэх материалы куоттарбыт эбиппин дии саныыбын билигин бу фольклорист курдук. Оччолорго оҕо буоллаҕым дии. Онно ол оччотооҥу бу эдьиийдэри сатаан устубатахпын диэммин. Маннык абарыы баар буолла. Ата кыратык испэр хайыына. Онтон оччолорго холобур хабарҕа ырыатын толорор этэ. Онтон хабарҕа ырыата бу билигин наука науканан ылан көрдөхпүтүнэ хабарҕа ырыата хаһыс эрэ үйэҕэ биһиэхэ бүппүт диэн этиллэр. Ол гына оннук буолбатах эбит, дьиҥэр барыта биһи туохпутугар баар эбит диэн. Били Тыыннаах дьоотуртааҥҥа Буряттар курдук горловое пение диэн, это бааларды. Аха, оннук курдук күөмэй ырыата диэн. Куолай ырыата диэн биһиэхэ баар. Таҥалай ырыата диэн баар. Хас даҕаны көрүҥэ баар. Онтон ол истиилэ инник хаста туохха арахсар уонна өссө хоһуйуу диэн эмиэ тойук диэн олох атын эмиэ баар буолла. Ону ол кырдьаҕас бабушка дьэ би ол таһынааҕы ыалларбытыгар оонньуу интийдэхпитинэ хас биирдии киһи туһунан бэйэтэ маннык инник хоһуйан тойук остуоруйа курдук эн киирдэххинэ холобур герой оҥорон эйиин ким эрэ гынан оҥорон хайаан кэбиһэр. Онтуйун мин санаабар ити бу оҕо өйүгэр санаатыгар бу кинини герой оҥороннор бу туох эрэ оҥорон хайыыллара бу инники олоҕор сүрдээх суолталаах дии саныыбын. Уонна оҕо бу аһаҕас кэмигэр Оннугу истибит оҕо дьоллоох оҕо дии саныыбын. Аһаа, ону иһин тон ол бэйэм эйгэбэр ол оннук фольклорнай эйгэ кырадахпыттан баар этэ уонна нэһилиэгим бэйэтэ эмиэ туох үрдээх активнай туох ити фольклор иин өттүгэр эмиэ үрдээх үчүгэй этэ туох таһымынан үчүгэй этэ кырдьаҕас эдьиийдэр баар этилэр. Кинилэр даҕаны хабыдыаллара уонна оттон бэйэм научно-исследовательскай үлэбин бу сэттис иин кылаастан уже хаҕалаабытым. Онно Өксөкүлээх айанын кылгас кэрчигэ диэн бу Өксөкүлээх Өлөксөй бу Өймөкөөҥҥө айанныырыгар Томпо бу иһиринэн ааһан иһэн иннэ биһиэхэ оскуоланы бу төрүттээбитэ эҥин диэн информациялары уонна оттон бу республика казнатын тугун көмүһүн арааран Өксөкүлээх бу туохха сурук-бичик хайыннын диэн туохтартан уолаттартан аҥаардаан хаалларбытын иһин туһунан. Ол оннук информация оччонно манна хоох онно сорох информацияны киһи кинигэттээн иһин кыайан булбат оннук информацияны киһи дьонтон билэр. Онтон ону дьонтон билэр булахана ол хаастаах дьоннор тугу үөрэҕэ оһох дьоннор буолаллар үксүн. Оччолорго оҕо сылдьаммын, хетис кылааска сылдьаммын тоҕоһон түөттээх Танаева Кулина тоҕоһон түөт саастаах хаамы информаторым, кырдьаҕас информаторым тоҕоһон түөт саастаах этэ. Ол онтон хаалаабытым да диэххэ эти основной фольклорист үлэтин. Это фольклорист диэн кимий? Фольклорист диэн бу тугу норуот ырыатын, тойугун, тылын-өһүн, былыргы олоҕун-дьаһаҕын, туттар тэрилин, ол сэнэн былыргыны үөрэтэр, онно ол ону суруйан ылан бу билигин наука тугугар көһөрөр киһи буолар. Омугу омук дэтэр фактордар диэххэ да? Ол ата биһиги былыргы туохтарбытын, бу дьарыктарбытын, ырыаларбытын, тойуктарбытын сурукка киллэрэн бу биһиэхэ нэһилиэстибэ оҥорон хаалларар киһи диэн. Аха, ол иһин Историяҕа тиһэр. Да, бу туохха бу кумааҕыга тиһэн, бэрээдэктээн, сааһылаан, бэчээттээн, эттээн-сииннээн, ону материал оҥорон таһаарар киһи. Оннук дьарыктанар киһи билигин аҕыйах. Оннук курдук хабааннаах үлэни оҥорор дьоннор элбэхтэр дьиҥэр. Хас нэһилиэк аайы, хас улуус аайы игин бааллар. Ол гынан баран билигин фольклорист үлэтэ ол оннук курдук эмиэ хамнастаммат. Сылдьар булуххана бэйэн сылдьаҕын, бэйэн интэриэскинэн, туох бэйэтин интэриэһиргиир киһи бэйэтэ сылдьан дьарыктанар дьарыга. Интэриэһинэй үөрэххэ барбыккын дии. Казахстаҥҥа үөрэнниҥ дии. Отон аан бастаан оскуолабын бүтэрэн бараммын Казахско-Турецкий международный университетка үөрэнэ киирбитим. Ол онно международная тюркология диэн факультетка үөрэммитим. Ол ата биһи бу омук тылларын казах, түүр, ол таһынан английскай, кытай тылын бу ону ону өйдүүр буолахханаттан бу киргизскэйин, узбекскэйин ол таһынан 36 омугу кытта биһи үөрэммиппит бииргэ. Онно ол Сахалартан соҕотоххун? Сахалартан соҕотохпун онно. Ол туох тюркология факультетыгар. Аны маннык туох араас ыйытым. Ол факультекка, ото ол үөрэххэ да эн иннигинэ уонна кэнниттэн кимнээх хахалартан үөрэммиттэр? Ону билэҕин да? Билэн. Тюркология факультетын бүтэрэн анараатах үлэлии сылдьар табаарыстаахпын, убайдаахпын Степанов Володя Онно бэйэтэ ыал буолан анарата олорор. Киһибит билин хаахтыыр аанарар буолар. Окси. Эй, ой бой. Онтон то мин анараттан үс сыл үөрэнэн бараммын манна переводунан кэлбитим. Манна туохха бэйэм туохпун культурабын бастаан үчүгдүк үөрэтиэхпин наада эбит диэн. Мин онно уун илдьэҕэ сылдьаммын 16-лаахпар бардаам диэн. Ол иһин бэйэм туохпун бастаан үчүгэйдик үөрэтиэхпин наада эбит диэн. Бу университет президенэ миигин ытмаары гыммыта холобур туохха барар төттөрү хахам иһигэр үс сылынан барабын бэйэм туохпун үөрэтиэхпин наада диэн. Ону киниэхэ оттон дьэ бүтэһигэр дылы олох хаал дии сатаабыта ону эттэм дьэ күөл балыга Денисгэ булмайт диэн дьэ. Ону туохха күөл балыга муора туустаах уутугар иһин биир сылдьарыгар хан диэн. Ону бэйэбин оннук курдук позиционируйдатаам диэн онно кэлэммин бастаан бэйэм туохпун үчүгэйдик үөрэтэн бараммын бу бэйэм омугум тылын, культуратын, фольклорун бэйэм наһаа да билбэтим наһаа да элбэх эбит диэн. Ол курдук анараатах тугунан казах тылынан, турок тылынан эрэ үөрэннэҕим дии. Онон манна кэлэммин бу бэйэм Хаха факультетыгар туттарсан киирбитим. Ааттаан туттарсан киирбитим. Аны онно киирэн бараммын утаппыттыы ылбытым билиини. Ол бэйэм төрөөбүт тылбын ахтыбыт буоламмын хас биир бу хас биирдии преподаватель биир да тылын түһэрбэккэ барытын истэр губка курдук олорор буолбут этим. Ахтаммын. Оннук үөрэнэммин отличник этим үөрэхпэр. Ону факультет декан, декан диэн да, деканы кимнээҕ этилэрий, преподавателлэрин кимнээҕ этилэрий? Миэхэ оттон бу фольклористика халаатыгар мин туохха дьиҥэр үһүс курс кэнниттэн киирбитим. Үһүс курска дылы ЯО НК диэҥҥэ үөрэммитим. Кураторым Захарова Галина Алексеевна. Онтон дьэ көһөбүн уонна фольклористика халаатыгар Ефимова Людмила Степановна салайыытыгар киирбитим. Онтон туох тоҕо фольклористика халаатын талын диир буоллаххына фольклористика халаатыгар үксүн практическай үлэ элбэх. Оттон атын туохха үксүн кумааҕы үлэтэ. Ону кумааҕы үлэтэ миигин арычча кырдык ылатар. Ол иһин мин практическай үлэҕэ киирбитим. Фольклорист үлэтэ диэн биһи Россияны Россиянан масланан сылдьар этибит. Каспийскай муораҕа почти тиийэ сылдьыбыппыт. Ити Москва кытытынан, ити Чебоксарынан иҥин барытынан сылдьыбыппыт. Бу Алтай, Башкортостан, Хакасия, Тыва иҥин диэн сирдэринэн сылдьан бу маннык эмиэ камералардаах бу сылдьаммыт кырдьаҕастары, бу норуот ырыаһыттарын, эмчиттэрин, тимир уустарын, ойууттарын иин кытта алтыһынан хаҕалаабыппыт араас бастакы бастакы практическай фольклорнай үлэбит. Ол сылдьар кэмҥитигэр сүрүн задачаҕыт тюрк тылын билээһин диэн дуу? Биһинэ биһинэ биһи тюрк омуктар булахпыт. Ону холбоһотан да Биһи научнай сыаллаах бу СВФУ гран гранын ыламмыт оннук сылдьар этибит. Кинилэри үөрэтэ барабыт. Үөрэтэ дии. Үөрэтэ барабыт. Биһи кинилэр хайдах туруктаах олороллор эбитий? Ол онтон кинилэр бу туох фольклордара хайдах туруктааҕыттан сыалай норуот хайдаҕын көрүөххэ сөп. Холобур ити атын омуктарга бу тыыбаларга элэрдэн тиийдибит. Тыыбаларга тиийбиппит биһи хаамый основной туохтарын олоҥхонон көрөбүт. Олоҥхолоро төһө тыыннааҕыттан. Ол дьэ эпос атын итэҕэл киирэн баран эпоһы суох оҥорон кэбиһэр эбит. Холобур ити туохха татаардар игин башкирдар игин эпоһа суох олороллор билигин. Тоҕо этэр кинилэргэ атын ислам киирдэ даҕаны ол ону туоратан кэбиһэр. Онтон холобур ити туохтарга тыыбаларга киирбит, тыыбаларга буддизм иин киирдээги. Буддизм киирэн баран эмиэ кинилэр Хырк Баатур диэн туохтаахтар тыыбаларга. Ол Хырк Баатур диэннэрэ онтон сылтаан сыҕарыйан эмиэ кып-кыракый биэс эрэ мүнүүтэ толоруллар кыахтанан эрэ сылдьар этэ. Ол гынан тыыбалар ырыаларын илдьэ сылдьаллар. Били горловой Горловой, Оны холобур тоҕоһон сыллар аҕаналарыгар ити көҥүл буолбутугар кинилэр ол онтойдорун тутан хаалбыттар. Онтон дьэ итинник курдук бу Россияҕа олорор бу биһи курдук омуктар олохтоох омуктар культураларын үөрэтэһинтэн саҕалаабыппыт. Киһи ону көрөн тэҥниир. Бу бэйэбит киэнэ хайдах туруктаах эбитий, бу кинилэр киэннэрэ хайдах эбитий диэн үрдээх улахан маны интириэһинэй карта тахсан кэлэр диэбиппит. Оттон буряттар кэннэрэ тылларын бүтэрэн эрэллэр дииллэр дии, ол кырдьык да? Буряттар кэннэриттэн ити эмиэ иннэ араас диэххэ сөп, тоҕо этэр ити ханнык иргэ территорияҕа олоролоруттан улахан тутулуктаах. Ханныкка эрэ нуучча тылын хабыдыала күүстээх буолар, ханныкка эрэ туох бу бээлэрин тылларын хабыдыала күүстээх буолар. Ол гынан билигин бу эмиэ бу аан дойдуга уһуктуу кэмэ буола турар кэмигэр эмиэ санаабар бу бүрээт да омуктар эмиэ сүрдээҕин эмиэ бэйэлэрин борбуйдарын көтөҕө сылдьаллар. Тылларын, өстөрүн, бу туохтарын эйгэлэрин эмиэ толорон эрэллэр дии саныыбын. Оттон бу тюрк омуктар истэригэр, это группа тюркских языков, да, омуктарга биһиги хахалар турукпут, уопсай турукпут хайдаҕай? Маннык учеба картата хардетиҥ дии, онно пашкали оҥорорбут буолуо дии. Так, бу оннук туораттан көрдөххө, хака эрэ оргуйа олорор. Туох уонна биһиги акалар убайдарбыт, үчүгэй убайдардаах, өйдөөх санаалаах убайдардаах, ырааҕы көрөр дьоннордоох буоламмыт, сүрдээх элбэх материаллаах олоробут биһи билигин. Биһи бу суруйааччыларбыт даҕаны научнай үлэһиттэрбит сүрдээх элбэх материалы хомуйан олороллор билигин. Тоҕо диэтэр бу хахалар биһиги үөрэх өттүнэн сүрдээх күүскэ сайдыбыппыт. Онтон онно сүрдээх элбэх эмиэ туох оонньуура буолуо бу олохпут-дьаһахпыт историябыт хаамыыта туохпут игин ол барыта дьайар буолуохтаах дии саныыбын. Оннук онтон биһиги хаамай сүрүн күүспүт мин санаабар бу биһи олоҥхобутун тутан олорорбут. Ол кыргыз омуктар бу туохтаахтар манаас диэннээхтэр дии. Кинилэр биир биир манаастаахтар. Биһиэхэ хас нэһилиэк аайы хастыы даҕаны олоҥхо биирдии киһи 25 олоҥхону билэр. 25 манаастаах биир киһи. Ол оннук таһымҥа биһиги тиийэ сылдьыбыппыт. Онтон билигин биһиэхэ бу ийэ олоҥхоһут аччаатар аччаан иһэр. Ол гынан баран биһиэхэ сурукка киирбит олоҥхолордоохпут. Билигин биһи оҕолорбутун олоҥхонон үөрэтэр бу ньымалары туһана сылдьабыт аҕалар. Ол иһин биһиги тылбыт өспүт бу онтон хаамый туох магма диэххэ э туга туох дииллэрий маннык ити ядро дииллэр да ядро мин чэ боростуойдук маннык тугунан быһаардахпына ядро диэ туох бу хака омугун ядрота олоҥхо Ол кэнниттэн дьэ ити литература киирэр. Пласт, да? Пласт, литературный пласт. Дьэ, окото культурный пласт киирэр. Ити литератураттан үүнэн, туохтан фольклортан үүнэн тахсыахтаах. Тирэҕириитэ. Олоҥхо ядротуттан хаҕаланан биһиги туохпут үөскүүр. Нуучча литературатыгар, мировой литература киэбигэр олоҕуран бу литературный слой үөскүүр. Ити омук хаххата буолар, бэйэтин харысхала буолар. Уонна бу туох диэн, ити литературнай туох мировой эмиэ классикатыгар олоҕурар буоллаҕа дии. Ол симбиоз үөскэтэр. Бу нуучча тылын кытта уонна аан дойдуну кытта биһиги силбиһэрбитигэр, өйбүт-санаабыт сааһыланан силбиһэригэр кинилэргэ оннук туох үөскэтэр. Симбиоз үөскэтэр. Литература хаамый улахан күүстээх. Ол ити атын омуктарга тэҥнээн көрдөххө, биһигини кытта тэҥнээн көрдөххө, хуруйааччылара итинник классик хуруйааччылара инник күүстээх айымньылара суохтар. Бу биһиэхэ бу билин хас да көлүөнэ итинник айымньыларга иитиллэн, ол үрдээх билин тон сөпкө бириэмэни кытта сөпкө хаамыы диэбит курдук да успейдаан тугу эрэ кэтэн таххыбыт диэби курдук таһырдьа сонноох таххыбыт диэби курдук буолар буоллаҕа оннук ол туох биһи оннук айымньылардаах туохтаах буоллахпытына онтон дьэ ол туох кэнниттэн ити образование диэн кэлэр литература диэн кэнниттэн сеп пласт образовательный ол биһиэхэ ити национальный концепциябыт ити биһиги үөрэххэ тардыһыыбыт туга уонна бэйэбитин хака тылынан үөрэнэр үүнэр хайдар бэйэбит эйгэбит күүһэ сылдьар онтон дьэ СМИ кэлэр бу СМИ диэн бу билиҥҥи ол СМИ пластыгар пласта эмиэ Мин санаабар туруга үчүгэй диэн сахалар киэннэрэ. Ол бу медиа эйгэҕэ, бу интернет эйгэтигэр, YouTube эйгэтигэр диэххэ да, ити барыта бу, бу үлэ бара турар. Бу эн эмиэ ол эйгэ үлэһитэ буолаҕын. Эмиэ ол ону кытта ыкса сибээстээх, ол пласты кытта эмиэ тэҥҥэ ханнык эрэ туохха тиийэҥҥин эн ол эйгэни, ол пласты маннык өссө халыҥатан биэрэ сылдьаҕын. Атын туох кэлэн ол оннук буоллаҕына, хахылыы тыллаах каналлар элбэх буоллахтарына дьон интэриэһиргээн көрөр, ону оҕолор көрөр-истэр буоллахтарына, бу дьон нэһилиэнньэ сэҥээрэн көрөр буоллаҕына, ол этэргэ дылы эмиэ эн бэйэн маннык омуккун харыстыыр туох оҥороҕун, араҥа оҥороҕун маннык. Бастаан чараас, онтон халыҥатан иһэҕин, аны каналын күүһүрэн иһэр, хайаан иһэр. Инник хас биирдии киһи бэйэтэ инник тугун киллэрэр. Ити информационнай СМИ эйгэтигэр да бу өссө туох ба көҥүл СМИ диэн өссө билигин өссө хаҥа туох үөскээн эрэр, кольцо үөскээн эрэр дии саныыбын. Инник курдук ити тыл ити литератураны эйгэтэ холобур сытан эрэ бэйэтэ буһара сытар ити тыл эйгэтигэр хайыыр туохтар эмиэ саҥаттан саҥа араҥаны оҥорон иһэллэр. Оннук чэ маннык курдук боростуойдук ылыахха. Ити государство тугун туһунан да бу биһиги российскай государствоҕа олоробут Россияҕа. Ону основной тылбыт биһиэнэ нууча тыла. Государственный язык. Нууча тылын оны туох курдук мин образно эттэхпинэ чэ бу туох күн курдук да нууча тыла. Нууча тыла күн. Ол тула планеталар эргийэллэр. Ол кини тугугар солнечный систематыгар дии. Манна ону хайа эрэ омук дьэ күҥҥэ наһаа чугас туран сиэтиллэн хаалбыт буолуоҕун сөп. Ону ол ол туох нууча тыла бэйэтэ оморор күүстээх иһин биир иһин биир кини айылҕатынан кини хайдан иһэр хайаан иһэр оннук иһин биир эмиэ көмүскэлэ суох омук ону тылын сүтэрэн кэбиһин билиэн хаалла. Онтон кини ол фольклорун маннык илдьэ сылдьар буоллаҕына сөп. Өссө ол таһынан литературалаах буоллаҕына, ол образованиелаах, культура, СМИ инник курдук итинник эйгэлээх буоллаҕына кини ол онно харысханар эйгэтэ буолар уонна ол нууча тылын эмиэ хайдан иһэр ба нууча тыла. Кини эмиэ хаҥаттан хаҥа маннык туохтары үөскэтэн истэҕинэ кини ол бу атын омук тыллара эмиэ ол ону кытта тэҥҥэ хайдан иһиэхтээхтэр. Очоҕуна бу баланс буолар. Ким даҕаны сүтэн хаалбат, ону дьиҥэр ол омуктан бэйэтиттэн тутулуктаах. Ол кини хайдах информационнай багажтаах бу 21 үйэҕэ кини тиийэн кэлбититтэн. Ол омуктан бэйэтинэн тутулуктаах диибит. Уонна ол лично кимтэн? Холобура, маннык по структура барарын көрдөххүнэ, дьонтон дуу, Олор Министерство образования линияттан дуу, правительствоттан дуу. Хас биирдии бэйэбит оннук быһаарыылыныахтаахпыт дуу, эбэтэр биһиэттэн оннук указтар, оннук үлэлэр барыахтаахтар дуу? Итиннэ хас даҕаны күүс дьайар. Основной күүһү хин биир норуот биэрэр. Хакаҕаттан хас биирдии балаҕан иһигэр бэйэтэ бөлүһүөк, хас биирдии туспа көрүүлээх дьоннор элбэхтэр буоллаҕа дии. Дьон тылын хакалар наһаа суолталыыбыт тибиһи. Бу туох эрэ үчүгэй кэлбит иин диэн буола, ону утумнаһыы диэн баар дии. Ким эрэ биири үчүгэй оҥордоҕуна дьон утумнаһар. Үтүктэр диэн буолбатах. Үтүктүү диэн мин санаабар атын оҕус тыл утумнаһыы диэххэ сөп. Онтон хака бэ киһитэ бэйэтэ творческай этэргэ дылы биир киһи хаҕалата даҕаны хака барыта хаҕалыыр. Биир хака хатаабытын биир хака хатаабытын хака барыта хатыыр буолан эр. Саха сатаабатаҕа суох. Оннук мин санаабар иннэ биһиги тылбыт туга күүһэ сүрдээх дьайыылаах дии саныыбын. Хака тылын маннык туох курдук көрөбүн мин. Маннык ухон биир организм курдук. Ол организм иһигэр ол организм иһигэр бэйэтэ иммунитеттардаах иин. Дьэ ону туора ыарахан кэм кэллэҕинэ кини иммунитеттара уһукталлар. Ол иммунитеттара бу норуот барыта ханыыр былыт курдук була ханаата. Эн, мин, биһи ханыырбыт иин барыта биһи бары биир хитимҥэ дьабыт буолла дьэ кэпсэтэр тылбытынан туохпутунан. Онно биһи бары даҕаны бу олох уларыы уларыйыыта буолан истэҕинэ иин ханааларбыт ханан эрэ сөп түбэһэр буолаллар иин ыксин. Хахалыы көрүү диэн хахалыы толкуй туохтара бу дьүһүлгэннэрэ образтара эн биир майгынаһаллар бары хака киһитин көрүүлэрэ аналогичный буолар диэххэ ол курдук бу туох эмэ маннык информация мустан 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 бу хака тыла бэйэтэ киминэн эрэ маннык тэһитэ анньан таһаарар кыахтаах дьикти туох көстүү диэххэ үксүн ата тыл эйгэтэ буолуо дии саныыбын. Аха, акылыы. Хахылыы толкуйдуур диэн мин санаабар хаамый биир ураты туох буолуо. Бэлэх буолуо диэн. Билигин социальнай ситимнэргэ игин суруйаллар дии. Тылбыт сүттэ, оҕолорбут сахалыы хаҥарбаттар, куорат оҕолоро нууччалыы эрэ хаҥараллар игин диэн. Онно эн сыһыаныҥ хайдаҕый? Онно туох дии саныыгыный? Оттон анал үөрэхтээх фольклорист быһыытынан. Биһиэхэ билигин медийнэй туох переход буола турар дии саныыбын сөп. Бу бу биһи сурукка кинигэнэн ыһыыртахпыт дьэ. Биһиги билиибит билигин үксэ барыта кинигэҕэ сытар. Ол кинигэбит кинигэбититтэн билиилэрбит хааһахтан хостононнор медиаҕа көһүөхтэрин наада диэн. Ол бу кэлэн иһэр көлүөнэлэргэ биһиги кинилэргэ оҥорон биэриэхтээхпит медиа эйгэлэрин. Ота бу хахал төһөнөн элбэх сахалыы биэрии баар буолар, төһөнөн элбэх сахалыы мультиктар, эти биһиги айымньыларбыт, оҕолорбутугар анаан элбэх киинэни иһин мэханаалар туһаайан оҥоруохтаахпыт буолуо дии саныыбын. Инникигэ туох оҕус. Оннук үлэ баран иһэр быһалаах баттай Оннук үлэ бара турар, ол гынан баран аан дойду тэтимэ наһаа түргэн. Глобализация. Аны туох билигин аан дойду таһымыгар бу дьон болҕомтотун тардар туохтар биэриилэр айымньылар тахсыахтарын наада диэн. Ол ол бу билиҥҥи оҕо бэһис кылаас оҕото Марвелы көрөр буоллаҕына ол Марвелтан өссө үчүгэй буолуохтаах. Өссө дириҥ ис ис хоһоонноох, ис номохтоох туохтар киинэлэр, айымньылар тахсаллара ирдэниллэр билигин. Ол иһин бу билиҥҥи киһини хайдах да көннөрү тугу эрэ оҥордоххуна улаханнык соһуппаккын. Ону дьэ туох баары дьэ ол ити Өксөкүлээх эппитин курдук 77 дьиибэ дьибилгэттэрин дьэ сэмэгит гынан испитигэр иҥэриэҕиҥ диир. 88 араас албастарын алкыйан ылан апкынан салгын куппутун алыптыыбыт. 99 кудай кубулҕаттарын куудьуйан ылан буор куппутун буҕатытабыт диэн. Ол бу туох баар билии барыта бу аһаҕас кэмигэр биһиги сөптөөх билиини ыламмыт, сөптөөх ньымалары туһанаммыт бу быһыт кэмҥэ биһиги бу сөптөөх олому булан онон туораан тахсыахтаахпыт диэн. Хин бир бу бу бириэмэнэн айаннаан иһэр буолбуппут дии. Ону бу бириэмэни туоруурбутугар биһиги бу хоммут иһигэр баар бу аптаах эбэккэбитин, төрөөбүт тылбытын, хахылыы толкуйбутун бу хоммутунан бүөлээн да ол ити буурҕа хаар буурҕа кэмигэр араһанай билигин буурҕалар буола тураллар. Ол курдары дьэ бу бириэмэ курдары бу буола турар бириэмэ кэмигэр биһи бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн, өйөнсөн Онно ол бары уопсай биһиги достояниебыт буолар диэн бу биһиги бу билигин илдьэ сылдьар бу билиибит, айымньыларбыт, ол ону биһиги бүөбэйдээн, наһаа мээнэ ыһыахтана сылдьыбакка, бу соммут иһигэр да илдьэммит ол бурҕаны, бу бурҕаны тэҥҥэ туруохтаахпыт дии саныыбын. Ол гынан баран аҥардас бу хонун иһигэр уктаһа дьаҥҥын киһи хайаабат, ол ону өссө дьоҥҥо көрдөрүөххүн наада. Ол аттыгар баар дьоҥҥор, оҕолорбутугар биһиги ол ону көрдөрүөхпүтүн, билиһиннэриэхпитин, өйдөтүөхпүтүн, уонна иҥэриэхпитин, эттэригэр-сииннэригэр иҥэриэхпитин наада диэн. Ол онно хаамай улахан үлэ барар барара буолуо дии саныыбын. Уонна онно ханнык символунан ол айымньылар таххаллара хаамай улахан суолталаах. Баҕар үчүгэй баай киинэ буолуо, Ол гынан баран омуктар формулаларынан оҥоһуллубут буолуо. Арҕааҥы дойду формулатынан оҥоһуллубут таһа үчүгэй гыма иһэ кураанах буолан хаалыан сөп. Онтон ол билиини барытын холбоон бу биһиги хака аймах философиятын ол онно иҥэрэн ис иһиттэн аҥардас хас биирдии тылыгар тиийэ барытын чочуйан оҥоһуллан таххар айымньылары күүтэбит дии саныыбын. Оннук айымньылары оттон эмиэ утум күүһүнэн. Ол ата ким эрэ билигин киинэ уһулла, ол киинэни устан билигин хаҕалар эмиэ дьэ киинэ устан эрэбит үчүгэй киинэлэри дьон норуот эһэргиир уонна дьон норуот көрөр дии саныыбын. Бу Россия территориятыгар хака эрэ биир оттон киинэ устар тугунан республиканан биллэр буолла. Онно мин аныырбынан билигин хайысхабыт иһин үчүгэй тугунан баран иһэр диэн билигин дьоннор дириҥээтэр дириҥээн иһиэхтэрэ диэн. Билигин эдэр оҕолор таханнар өссө үчүгэй киинэни уһулуохтаахтар, өссө үчүгэй айымньылары бу таҥан таһаарыахтара диэн эрэнэбин. Онтон билигин хахалыы эн этэрин курдук маамай хахалыыга чугас тыыннаах ханнык киинэни көрбүккүнүй? Оттон биһиэхэ билигин бу государственный Коллективнай да бу биһиги республикабыт даҕаны бу правительствобыт бэйэтэ үбүлээн киинэ оҥоттороро мин хайҕаллаах дьыала дьаһаныбын. Бу бу бэйэтэ бюджет булан хайаан дьэ бу көрөн бюджет көрөн хайыыра биһиэхэ улахан ол биһиги республикабыт туга диэн күүһэ дьаһаныбын. Ол таһынан өссө билигин бу чааһынай туохтар киинэ уһулар бу тэрилтэлэр эмиэ үөскээн эрэллэрэ эмиэ киһини үөрдэр. Уонна олор быстарыгартан үрдээх үчүгэй туохтар хартыыналар эмиэ көстөн ааһаллар дии саныыбын. Ханныгы билиитин конкретно диэн ыйыттахха? Конкретно конкретно диэн ыйыттахха мин боһотуртааҕыта чэ мин ити эдэр туохтар уолаттар эмиэ уһулбут кинилэрин көрдүм миигин кытта үҥкүүлээ диэн боһотуртааҕыта көрдүм ютубка таххыбыт этэ. Онтон сахабыт тылыгар үйэтитиитигэр уонна сүтэн эрэр диэн тематыгар төннөр буоллахпытына билигин Кинигэҕэ барыта тиһиллэн сытар буоллаҕа дии сахабыт тыла. Ханнык эрэ холору омук тылларыгар атын омуктарга холоон көрдөххө бүтэн хаалбатах буоллаҕа дии. Барыта документальнай тиһиллэ сытар онон биһи хайдах да бүтэрэр кыахпыт суох буолла дьигинэ. Оннук дуу эбэтэр Итиннэ эмиэ ити мааҕыҥҥы туохпутугар төннөн кэлэбит. Бу бу кэлэн иһэр ыччаттарбытыгар, ол аата бу билигин гаджетка үөрэммит ыччаттарга атын көлүөнэҕэ бу переходной кэмҥэ биһиги кинилэргэ хайдары гынаммыт тиэрдэр үлэни оҥоруохтаахпыт биһиги. Ону ровно биһи билин бу туох национальный концепция оҕолоро билигин бу хайааммыт үлэлии сылдьабыт диye. Онтон бу бу биһи кэннибиттэн кэлэр оҕолор национальный концепцияҕа үөрэммэтэх оҕолор буоллаҕа дии. Ол иһин биһи холобур оскуолаҕа үөрэммит сахабыт тылын чааһа быдан элбэх этэ. Билигин аҕыйах. Ону ол иһин ол туохпут үһүппэтин туһугар биһиги араас ньымалары барытын туһаныахтаахпыт диэн омук быһыытынан. Бэйэбитин харыстанар, бэйэбитин салгыы сайыннарар туохха суолга киллэрэрбитигэр уонна бу бириэмэни кытта тэҥҥэ үктэнэрбитигэр, бириэмэни кытта тэҥҥэ хахылыы толкуйдаан үктэнэрбитигэр биһиги оҕолорбутугар анааммыт эмиэ ити туохтары медиа туохха формакка билигин биһиги ити билиилэрбитин, айымньыларбытын көһөрөрбүт ирдэнэр дии саныыбын. Майатааҕы Владимир Петрович Ларионов аатынан орто оскуола эдэр педагога Дорҕоон Дохсун Ворогушин хатарыллыы бырайыагын 2015 сыллаахтан саҕалаан үлэлэтэр. Мантан бу тэбинэҥҥит эһиги салгыы өссө тэбинэн тахсыттаххыт. Элбэх проектордааххын. Ол туһунан кырдатыҥ да. Кыратык була да. Киэҥник. Это образовательная программа туһунан Барҕа диэн образовательная программа туһунан кэпсиэм. Бу устудьуоннуу дьон үһүс курстан аҕалаан фольклористика халаатыгар көһөн бараммын дьэ туохпун дипломнай үлэбин суруйан аҕалаабытым үһүс курстан. Уол оҕону төрүт үгэһинэн иитии суоллара уонна ньымалара диэн. Ол оннуттан бу дьыл кэм эргииринэн үгэс эргииригэр олоҕуран бу оннуттан тэрис иин үлэтигэр уонна бу биһиги убайдарбыт элбэх научнай киһи үлэтигэр тирэҕирэн бу дипломнай үлэбин суруйан аҕалаабытым. Билигин оттон үлэлэппитим уонтан да хаһыл буолла. Ол дипломнай үлэҕин суруйан баран онон үлэлии сылдьаҕын диэн. Онон үлэлии сылдьабын аһа. Ол дипломунан тута Мэҥэ Хаҥаласка бу Алын Бэстээх нэһилиэгэр үлэлээбитим Тахаммастаан. Төлкө общественнай организация ыҥырыытынан. Кинилэр эрдэ мин студенныһыртахпына эрдэ бэлиэтии көрөннөр бу маннык интириэһинэй темалаах уол сылдьар эбит диэннэр көрөннөр миигин үлэҕэ ыҥырбыттара. Ол курдук кинилэр ыҥыраннар мин бу Бэстээх маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатыгар киирэн үлэлээбитим. Онно оттон Бэстээх оскуолатыгар биир сыл үлэлээбитим. Биир сыл үлэлээн бараммын Майаҕа көспүтүм. Майа Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуолаҕа үлэлээбитим. Онно ол оскуолаҕа үлэлии сылдьан мин бу программаны хаамый дьэ үчүгдүк үлэлэппитим дии саныыбын. Ол онно сылдьан тоҕо диэтэр бу улахан оскуола республикаҕа биир хаамый улахан агро оскуола буолар. Бэйэтэ сүрдээх прогрессивнай уоннаттан бу администрациятын үлэтэ уонна сүрдээх табыллыбыт диэн саныыбын. Үчүгэй оскуола диэн мин бэйэбэр сыаналыыбын оннук. Онно ол оскуолабар махтанабын. Ол, ол оскуолам базатыгар мин бу барытын олоххо киллэрбитим. Бу төгүрүк сыллааҕы бу үгэс эргииринэн уол оҕо дьарыгын маннык тугунан туруортааммын оҕолору дьарыктыыбын. Аан бастаан оттон бу төрөөбүт тылтан саҕалаан диэбит. Вот. Мэҥэ Хаҥаласка дьэ бу Төлкө общественнай организацияны кытта биһиги аан маҥнай бу 2011 сыллаахха Төхтүр нэһилиэгэр үлэлээн аҕалаабыппыт. Төхтүр нэһилиэгэр бу оскуола лааҕырдарын тугунан чэрчитинэн ол онно бу оҕолору бэйэлэр дьиэлэригэр тиийэн бэйэбит көрдөһөн ол маннык туохтаахпыт уһуйааннаахпыт биһиэхэ кэлэн дьарыктанаҕыт дуо диэн бастакы төлкө оскуолаларын бу Бэстээхтэн Төхтүртэн үлэлэтэн аҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн дьэ Майаҕа көһөбүн, Майаҕа тиийэммин бу аны оскуоланы кытта үлэлиибин, Майа оскуолатын кытта, ону кытта тэҥҥэ эмиэ бу Төлкө общественнай организация армияҕа проектарбар бу мин проектарбын грантка киллэрэн, ол онно харчы ылан, өссө инник материальнай өттүнэн, туох өттүнэн наар миэхэ көмөлөһө сылдьыбыттара. Ол фольклорист буоларыҥ быһыытынан холобура собирательный үлэ буоллаҕа дии, учуутал эттэххэ дии. Ол үлэҕин эн элбэх паайаны билэҥҥин уонна эр дьонун, хаха эр дьонун хайдах буолуохтааҕый диэн сиэттэрэҥҥин ол оннук проекты айбытыҥ да бэйэн. Сөп. Итиннэ оттон ол ити эрдэ эппитим курдук туохха устудьуоннуу сылдьан үһүс курска сылдьан дипломнай үлэм тематын талыыбар именно тугунан дьарыктаныахпын сөбүй, тугунан хайыахпын сөбүй диэн уонна бу инники кэмҥэ мин хайдах тугунан үлэлиэхпин сөбүй диэн. Мин үһүс курска хайаабытым бу темабын талан бараммын арааһа мин манан уже олоҕум тухары дьарыктанар тугум буолар диэн мин онно уже серьезно ылсыбытым. Өссө били боксаҥ иҥин баар була. Ол иһин спортсмен уонна фольклористика диэн хайдар холбообут курдуккун былаата мин оннук өйдөөн эрэбин. Оннотон эти туохха бэйэм араас туохтары восточный көрүҥнэрин барытын интириэһиргиибин. Туох баар боевой искусствоны барытын бэйэм эмиэ интириэһиргиир хайыы буоламмын. Уонна оттон сүрүннээн биһиэнэ ити сарыал хамнаныыта диэн бу эти-сиини өйү-санааны киһи бу туругун чэбдигирдэр дьарык ким баҕар дьарыктаныаҕын сөп дьиэтин да иһигэр улахан спортзалыгын наадата суох уонна мобильнай хаһан баҕар ону дьарыктаныахха сөп диэбит курдук ол дьарыгы оҕолорго биэрэбин сарыал хамнаныыта диэн уонна дьэ тыл дьарыгын Холу бастаан оҕолор миэхэ күһүн дьарыктана кэлэллэригэр бастаан тыл дьарыгын ааһаллар, каллиграфия дьарыгын ааһаллар, сурук тугун үөрэҕин ааһаллар, эт-сиин үөрэҕин ааһаллар, ол кэнниттэн кинилэр проектка киирэллэр. Ол аата мин биэрбит хоһооммун үөрэппит буолуохтаах, мин биэрбит упражнениеларбын толорор буолуохтаах, ол оннук оҕону мин эппиэтинэскэ салгыы ылабын. Ити ис-иһэр киирдэхпитинэ ити көннөрү туораттан көрдөххө оҕолору кытта сылдьар сылдьар курдуккун. Ол гынан баран ити эппиэтинэһэ сүрдээх улахан. Ол биһити оҕолору 100 километргэ эн хаамыыга дьэргэ эн бу үксүн төрөппүттэри кытта үлэ. Бу бу сиэттэрэн илдьэбин ол иһин тугунан бастаан ити тыл өс өй-санаа бу эт-сиин өттүн барытын чиҥэтэн бараммын ол кэнниттэн дьэ итинник туохтарга таһаарабын проекторга киллэрэбин оҕолору ол проекторы кинилэр хас даҕаны проегы туорууллар бу саас холобур биһиэхэ бу билигин туох буолан ааста кудай бахсы диэн буолан ааста саҥа дьылга дьэ онно биһи түөрт күн хоно сытаммыт бу оҕолор туойунан иһит оҥордулар былыргы күөсчүт ньыматынан Ол иннинэ биһиги ити Кудай Бахсы диэн кыһыҥҥы бырайыакпытыгар биһиги тугунан тимиринэн, маһынан, муоһунан уһанар этибит. Быйыл биһиги күөсүтэ оҥордубут. Дьэ ити кэнниттэн бу сааскы каникулларга биһиэхэ ким диэн проектаахпыт Дьөһөгөй оҕото диэн. Дьөһөгөй оҕотугар уолаттар итиннэ сылдьыбыт уолаттарым миэхэ туохха тиийэллэр һылгы үөрэҕэр тиийэллэр һылгыһыт үөрэҕэр онно дьэ һылгы баайабыт бу түөрт биэс хоно сатаммыт һылгыһыттар дьиэлэригэр уолаттар сырда алтаҕа тураннар туохтарын да от тиэйэ бараллар хайыыллар дьэ һылгыһыт олоҕун тэтимин барытын билиэхтээхтэр диэн уонна онно дьоннор уолаттар бу соноҕос баайыытын кытта билсэллэр Уонна дьэ кутталларын оһох оҥороллор. Онно хас саастаахтарый оҕолор? Онно 12-11 саастаах оҕолор илдьэ барабын. Онно халыҥ хаар... Айааһыы да? Айааһыы. 12 саастаах оҕону да? Илдьэ барабын. Төрдүс бэһис класс оҕолоро Оннук буолаллар. Алты-сэттис син буолаллар. Алты-сэттис Онно холобур ити туох сылгыга сыһыаны иин оҕолорго сүрүннээн үөрэтэбин булла. Хайдах чугаһыыгыный, ылын даҕаны харазы миинэн барбаккын иин диэн. Уонна оттон бу ыһылгыга сыһыаны кытта дьоҥҥо сыһыаны кытта эмиэ дьөрөлүү үөрэтэҕин. Былыргы дьоннорбут биһиэхэ холобур ити уол оҕо кыыска сыһыанын маннык балачча эппэттэр буоллаҕа дии. Аны кинилэр ону дьүөрэлии кыылга эҥин бу сыһыанынан киһи киһи сыһыанын дьоҥҥо сыһыанын эмиэ иитэн таһаараллар диэн. Ол курдук ити ыһылгыга чугаһыырга холбу бастаан ыраахтан бэйэтин көрдөрөр, онтон дьэ чугаһыыр, ыһылгы кулгааҕынан истэр аны. Аны дьэ ол бэйэтин куолаһын иһитиннэрэр, онтон һытын биллэрэр, онтон аргаадик чугаһаан, дьэ ол оннук кыра-кыратык киллэрэҕин. Оннук барытын сөпкө тутуһан хаайтаххына холобур туохта хайыһыахтаах, оннук туохта эрэхтээх туох ситуация үөскээн ылыахтаах диэби курдук. Онно ол оҕо куттаммат буолуохтаах диэн. Ол оҕо кутталын ааһыахтаах диэн. Ол оннук курдук формуланан кинилэр холобур улаатан бараннар баар ол уопсайынан дьону кытта сыһыаннарыгар ол кинилэргэ формула курдук наардьахтаах. Холобур ити бу бу тугу айаа сылгын холобур киниэхэ эн хайдах сыһыаннаһаҕын даҕаны кини эйиэхэ оннук сыһыаннаһар. Хайдах кинини иитэҕин, хайдах айааһыгын, сымнаҕастык айааһаммыт сылгы сымнаҕас буолар. Онтон бу мөҕүллэн, маатыранан, бу оккуллан хайаан кыыһыра-кыыһыра хайаабыт сылгылара эмиэ оннук дьыл буолар. Дьон эмиэ оннук буолар. Холобур киһи бу семейный да олоххо эмиэ оннук курдук буолаа дии. Хин биир эн хайдах сыһыаннааҕыттан барыта эмиэ оннук зеркальный кэлэ турар буолаа. Оннук ба. Ол иһин ол основной формуланы кинилэр туохтара билиилэрэ ол онно ол ону билиэхтээхтэр диэн. Ону тылынан эппэккин оҕолорго, ону кинилэр бэйэлэрэ маннык образно ассоциативно өйдөөн ылыахтаахтар диэн. Ол туһунан атынынан хайааҥҥын атыны өйдөтөҕүн диэби курдук. Аха, инник курдук тугунан ньымалары туһанабын. Онтон дьэ саас биһиги туох хатарыллыы диэн 100 километрга барабыт. Бу бэс ыйын маҥнайгы маҥнайгыттан бэһис күннэригэр диэри от-мас бу көҕөрөн аҕалаабытын кэнниттэн. Бу бырайыак уол оҕону төрүт үгэһинэн иитии суоллара уонна ньымалара диэн сыаллаах. Халлаан сылыйыыта, от-мас тыллар кэмигэр ыам ыйыгар Бүтэйдээх, Өлөчөй, Суола Моорук, Хорообут, Суола Мэлдьэхси, Бэдьимэ, Долоон, Төхтүр хайысхатынан сүүсчэ километры сатыы хааман өбүгэ сирдэринэн уопсай 5 күн устата үөрэтэн, чинчийэн кэллилэр. Тургутуу диир. Тургутуу. Онно холобур биһиги тугунан бу маршрут талабыт. Дьэ бу аҕоһон, тоҕоһон, 100 километрдаах маршруту талан бараммыт дьэ бу историческай маршрут туохха сыһыаннаах буолуохтаах диэн. Ону дьэ биһиги араастаан итинник көрөммүт тематическай туохха киллэрэммит оҕолору кытта 100 километры оннук нэдиэлэни быһа хаамабыт. Ону аспытын, үөлбүтүн барытын бэйэбит сүгэ сылдьабыт. Онно то оҕолор онно түргэнник коммуникабельныйга коммуникабельный буоларга үөрэнэллэр. Туттуулар хаптыылара дьэ онно ким даҕаны кими да кэтэспэт, хайаабат, дьэ бары биир команда курдук туох коллективнай туохха киирэбит Онно аха ону холобур үрдээх элбэх буолан барабыт 12 уол буолар. Ол 12 уолтан бары хатан хаампаттар буолла. Ону биир икки үчүгэй уол баар буоллаҕына ол уол уолаттары кытта бары тэҥнэһэн хаалаллар. Холобур уолаттарга ким диэн киил тыын диэн баар инстинкт самса дииллэр да. Уолаттар онно биир куоталаһаллар була уолаттар. Ол ону хаамый туһаныхха наада диэн. Ол итиннэ ити туох өттүнэн ити уол оҕоҕо ити сүрдээх интэйин уһугуннарар уһугуннарар эмиэ туспа үлэ. Ону ол ону уһугуннарарга холобур ити кыракый күрэхтэһиилэринэн дьарык да иһигэр холобур эмиэ оннук курдугунан туттабыт. Бу ханнык эрэ упражнениебытын бу кырынааһы биир мүнүүтэҕэ биир мүнүүтэҕэ оҥоробут. Биир мүнүүтэҕэ төһөтө оҥороргунан холобур ол ону эккирэтэллэр уолаттар. Биир мүнүүтэҕэ ким хаста оҥорорунан оннук курдуктан хаҕалааммытча ити уһун уһун уһуну хаамабырыыга итини барытын туһанабыт. Онно 100 километр бараргытыгар балааккаҕа сытан хоноҕуттуу уонна хас күн айаннаан тиийээччи? Үтэҥҥэ 5 күннэн. Бэсин күннэн буолар. Күҥҥэ хүббэлии Күҥҥэ хүббэлии хаамабыт. Оҕоҕо элбэх эбит Оҕоҕо элбэх. Оҕоҕо элбэх. Хайдах ханньанааччыларый? Оттон буолуохтаан курдук тиийэн барытын түргэнник дьэ ас буһастан хайаан барытын бэйэлэрэ хамсаналлар уолаттар. Оттон иһин биир сыыһа-халты туттуу иһин биир баар буолла. Ол иһин ол онтуйун барытын көрө сылдьаҕын. Оттон улаханнык оҕолор түргэнник восстановить гыналлар. Уонна оҕолору оҕолору кытта чэпчэкитик илдьэххэ наада. Холобур, маннык Оҕолору кытта оҕо курдук. Аа, оҕолору кытта оҕо курдук. Мин хаһан даҕаны бэйэбин маннык дьэ строгай учуутал иһин курдук бэйэбин оннук позиционируйдаабаппын бэйэбин. Мин кинилэргэ наар доҕор иһин курдук сылдьабын. Онно кинилэр ошоҕуна кинилэр эйиэхэ аһаҕас буолаллар. Онно оҕолору кытта максимум аһаҕас буолуохха наада диэн. Оннуттан бу туох тыаҕа тиийдэххэ бу уол оҕо уйана хатана онно дьиҥнээҕэ кини олунну көстөн кэлэр буолла. Ол онно дьэ үчүгэйдик кэпсэтэбит. Бу баары баарынан, хайдаҕынан. Оннуттан эппиэтинэспит даҕаны үрдүк. Наар ону холуур саас биһи кыыл аччык иһин кэмигэр хаамар хаамабыт буолла. Ал иһин туох эмит средства защиты диэбит курдук тугу дьаһайдьааччы. Оннук оттон биһиги бу специальнай лицензиялаах саалаах иһин уолаттары иһин биир аттыгар илдьэ сылдьабын. Бэйэм оттон тыаҕа сылдьарбар улаханнык сааламмаппын иһин кыылга сүөлгэ тугум суох өстүүн диир курдук тоҕо этэр мин ирдээти оҕолору илдьэ сылдьар буоламмын иһин оннук наһаа хайыһа табаппын илиибин хаанныһа табаппын то улаханнык ол ас суох буолааны биддэрэ бултуохпун эптиир курдук быһаҕыҥ илдьэ сылдьаҕын быһахпын туохпун хотохооммун иин барытын илдьэ сылдьабын оҕолоргор быһах биэрэҕин дуу уолаттарга быһах уолаттарым бары быһахтаахтар сүгэлээхтэр бэйэлэригэр быһах оҥотторбутум, бэйэлэригэр сүгэ оҥотторбутум, үлэлииллэригэр сайын стройкаҕа да үлэлииллэр, хайыыллар. Ол иһин оттон инструмены уопсайынан туттарга бастакы уочарат. Быһаҕы хатаан туттарга. Үчүгэй проект эбит ити бары дэриэбинэ аайы суох буллаа дии холура. Онтон билигин чэ ол кэнники хаһыс төрдүс иһин ылбыт буолла кэлин Хотур хоһууна диэн проегы үлэҕэ киллэрдибит. Түһэргэр ударгын күүһүгэр күүһү да бу бу. Алларана. Наһаа хаамма, аргай да хаам. Во во. Во во баран. Во во түшүй. Дигэлле. Во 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 во. Дигэлле дигэлле. Бу основной сүрүн темата тугунан хака хотуурунан от охсуута. Оннуттан ол сene тема от охсуута. Били маннык хотуурунан Оннук хотууру эмиэ бу музейтан хайааммыт, уруһуйдаан ыламмыт, дьэ көрөммүт, ону үтүгүннэрэммит хотуур оҥорбуппут. Леонид Федоров Макров диэн үчүгэй доҕордоох этим. Билигин бу биһиги кэпитэр хоох. Ол гынан баран кини оҥорон хаалларбыта биһиэхэ Хаҥалас ууһа Буотаматтан төрүттээх. Кини оҥорбут хотуурунан билигин биһиги үлэлии сылдьабыт. Оҕолорбутун дьарыктыыбыт. Уонна основной туох символбут хотуур үлэ диэн. Ону оттон мин санаабар икки чаас тохтолоох бу илиитин ыһыктыбакка үлэлиир гына оҥоро сатыыбын, үөрэтэ сатыыбын, уһуйа сатыыбын. Оччоҕуна кини ханнык даҕаны үлэҕэ барытыгар ол оннук сыһыаннаһар буолар. Ити ол онтуйбут биһиэнэ бастаан каллиграфияттан хааланар. Олорон эрэ тоҕус оһуору уруһуйдуохтаах бу уһаты А4-га холуур. Ол ону эмиэ икки чаас тохтолу олорон эрэҥҥин уруһуйдугун, ол ону эмиэ дьэ уһун тыыннаах буолуо диэн. Уоннаттан основной туохпут биһиэнэ ити коллективнай буолла дии. Ол иһин коллективнай тоҕо коллективнай диибин диэ билигин кэлэн иһэр аныгы бириэмэҕэ биһи уолаттарбыт, ыччаттарбыт туох фирмалары, компаниялары игин салайар дьоннор буолуохтара диэн. Улахан корпорациялары корпорациялары игин салайар дьоннор буолуохтаахтар диэн. Ол иһин кинилэр билиҥҥиттэн коллектив диэн тугун, уонна үлэ диэн тугун, хайдах тонусуна өйдөбүллэри, сүрүн өйдөбүллэри билигин кинилэргэ ону көрдөрөн кэбиһиэххэ наада диэн. Ону хайаан даҕаны ол профессиональнай тугунан кинилэргэ наһаа билиҥҥиттэн тугу нагрузканы биэрбэккэ ханнык баҕар үлэ үлэ көрүҥүнэн кинилэргэ ол формуланы биэриэххэ сөп диэн. Хас биирдии нэһилиэккэ тус-туспа программа оҥоһуллуон сөп. Тоҕо диэтэр ханнык эрэ бөһүөлэккэ тугунан эрэ атынынан дьарыктаналлар, кимнээх эрэ олох былыр-былыргыттан тугунан эрэ үлэлээн кэлбиттэр, ол онтойдорун нэһилиэктэр бэйэлэрин уратыларын хаалларар курдук гына ол оннук гына хайыһатыыбын. Бу Мэҥэ Хаҥалас. улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр билигин ити үлэлии сылдьабын. Туох онно биһиги бу Мэҥэ Хаҥалас иһигэр сүрүн дьарыкпыт, хаамай бэлиэ дьарыкпыт бу хотуур буолар, от охсуута буолар. Оннуттан билигин ити Майа сэлиэнньэтин баһылыга Тихонов Дмитрий Иванович диэн бу бэйэтэ тугунан от охсуутунан дьэ үчүгэйдик дьарыктаммыт киһи баар. Кини бэйэтэ Саха сирин чөмпүйүөнэ уонна Россияҕа иккис миэстэлээх. От охсуутугар Майа баһылыга бэйэтэ тустуу бүгүн спортсмен киһи. Кини билигин бу Мэҥэ иһигэр буола турар проекторы үрдээҕин диэн өйүү сылдьар. Холобур ити хотуур хоһуунун дьэ билигин ити үлэҕэ киллэрэммит хаһыс таһалын үчүгэйдик тэриллэ сылдьар. Бу дойдуга уонна ити билигин бу туохха Дьоку диэн балыктаах алааһыгар тиийэммит онно оттуу сылдьабыт. Бэйэм же дьарыктаабыт уолбар. Ол дьарыктаабыт уолум Дьулустаан Говоров диэн Билимээх Хаҥаласка бастыҥ эдэр фермер буолбута. Бэйэтэ сылгы тутар, хайыыр. Онно кини иһиригэр тиийэммит Дьоху диэн алааска тиийэммит от охсобут. Уонна оппун киниэхэ биэрэбин оттоон баран. Бу сайын 10 күн иһигэр оҕолорбун кытта үс оту охсубуппут. Үс отун барытын туруоран хайаан. Дьиҥэр өссө элбэх оту охсуохха сөп эбит. Туосанан ити билин дулҕалаах ирдэри оккубат буоланнар элбэх баай от хаалаалар эбит. Ону илиинэн оҕустахха баһаам оттаххар эбит. Ону туох Аха иһирин нэһилиэктэрэ барыта инник мобильнай отрядтары оҥороннор таккан инник оттууллара эбитэ буоллар үрдээх элбэх от такы таккан хэп яаны. Билигин үксүннар туунан тракторынан оттууллар булаайы. Ол иһин бу дэхси иһирин барыта ото кылгаһа эбит. Кураан бэйэтэ дьыл кэлэн турар дии. Аны мен аналар итини хакаларга флешмоб оҥороххо наада иһаныгын. Хакалар флешмобтуулларын хэбилүүлэр ди. Ону манабат да. Ону ди эти туох чиибинэ. Билэйин эппитин курдук үтүктүү буолбатах. Туох диэти? Утумнаһыы. Утумнаа. Утумнаа. Аха. Ону ти ыһыах ыһыахха холобур алгысчыт от үүннүн диэн көрдөһөр бытта. Бары ыһыахтыы тиийэбит дии. Аны ол кэнтэн ыһыах кэнниттэн дьэ хотуур тутуохтаахпыт диэн. Хас биирдии ыһыаха бэйэтэ сайын кыракый бэйэтэ оккор ходуһалаах буолуохтаах. Онтон дьарык курдук, эм курдук, туох курдук дьэ ол дьэ хайын ол ону дьиҥэр онон дьарыктаныахтаахпыт дии саныыбын. Атын омук ириттэн кэлэннэр биһиэхэ манна от охсо кэлиэхтэрэ дии. Аха. Спорт көрүҥүн быһыытынан от охсуута үрдээҕин хайдыан сөп. Спорт номер один дигэр буолуон сөп. Тыа хаһаайыстыбаны... Маччаро ньүтэр кэлири ханада ити. Оннук от охсуута ити тоҕо этэр былыр хаамый күүстээх дьоннору бастыҥ дьоннор от охсооччулар буолар. Үчүгэй от охсооччулардаах буоллаххына отун да үчүгэй буолар, отун хаачыстыбата да үчүгэй буолар. Онуттан кыайыылаах-хотуулаах буолаҕын ба. Кыһыны туоруурга бэлэм буолаҕын диэн. Ону ити хотуур диэн үрдээх күүстээх символ дии саныыбын. Ити билигин хас биирдии киһи да оккубатар, ол гынан баран ол формуланы, от охсуутун формуланы икки чаас от тохтоло суох от охсор гына оҕону иитэн таһааран баран атын үлэҕэ ыыттахха кини эмиэ оннук же тохтоло суох үлэлиэҕэ дии. Ол аата биһи ол аата эн этэриҥ булгуччу Усайны быһа охсума. Эн просто икки чаас охсор эбит буоллахына характерын күүстээх. Оннук хатаан оккор гына формуланы оҕо өйгө ханааны бэлэмнээн кэбиһиэххэ Оннотон ти былыргы биһиги от охсооччулар бу тустарынан мандар уусугин дэ үрдээ шүдү кэпсээччи. Мандардыын бараммын эмиэ анаан киниэхэ тиийэммин ити туһунан эмиэ үрдээн өр кэпсэтэн-кэпсэтэн бараммын ити проегы олоххо киллэрбитим. Оннуттан ити хотуур хоһууна диэн былыргы хотуур хамсаныытынан саҥа өтө көрүҥ курдук спорт көрүҥүн курдук дьарык көрүҥүн курдук оҕолорго киллэрбитим хотуур хоһууна диэн. Ол онно 27 маннык 5 сантиметрдаах туохтары пластмасс турбалар маннык быһаттаан бараммын уһун маннык тугунан эмиэ турбаны туох пластмасс турба бар дии. Ол оннугунан маны эргитэ ол оннук курдук хамсана-хамсана 27-тэ холобур. Хин биир атахха киирэр курдук, хин биир хайыһар курдук. Ити биир движениеҕа туох бар боевой тугу барытын биэрэр. Илии да үлэлиир, аны туох мэйии да үлэлиир, бу оҕо координацията даҕаны, туга даҕаны туох мин аны туох дьаһаныыбын. Эспандер всего тела и мозга диэн. Онно хаамын интириэһинэйэн ол сүүрбэһэттэ оту куоталаһаллар, бириэмэ оҥороллор уолаттар. Ото ыныр түгэнне оҥоруохтаахтар. Ол функционал киһи төһө функционально бэлэмнээҕин, илиитэ атаҕа күүһүн барытын тэҥнээн онно көрөҕүн. Ол успейдаан атах олоруутугар ровно илии ортогун онно баар буолуохтаах диэби курдук. Илиин атаҕын тэбис тэҥ хамсыыр. Кыһын бэлэмнээн бэлэмнээн баран ол тугунан бэлэмнээн баран сайын от оҕустарарга сөрүһэп тиһаныйын. Ата били от оҕустараргар оннугунан оҕустараҕын дуу икки чаас эбэтэр обычный хотуурунан дуу? Онтон туохха от охсорбутугар үлэ үлэ объемун таһаарарбытыгар биһи уже тугунан бу просто нууча хотуурунан барабыт. Онон хем биир билигин тон ол оннук элбэх хотуурбут суох онно ол хотуурбут өссө билигин онон оккорго ыарахан киһи этэһиинэ олох бэлэм буолуон наада диэбит курдук. Ол хотуурбут билигин эмиэ хөргүтүллэн таҕыстаҕына кини символ курдук үрдээҕин көмөлөһө дьаһаныыбын. Өссө ханнык проектаатыгын били дыгын оонньууларын курдук табылбатар многоборье курдук кэпсээбитиҥ диэн. Многоборье ити туох диэн Боотур романа диэн. Айыы Боотурдара дьэ бүтэһик мустубут сирдэригэр бу Дьаҥхаады Дьаарбаҥ сириттэн ол онно Саха общественнай киин уонна ити Тэристээх Кут-сүр общественнай организациялар кинилэр онно бу Саха Боотурдарыгар Айыы Боотурдарыгар анааннар сэргэ туруорбуттара. Ол сэргэ иһиригэр дьэ бастаан мустан кинилэргэ сүгүрүйэр этибит. Ол кэнниттэн кинилэргэ дьэ күрэхтэһии тэрийиэххэ диэн ол онно күрэхтэһии тэрийбитим. Бу Мэҥэ Хаҥалас иһинэн бастаан аҕыйах биэс иин хамаанда кыттыбыта. Дьэ ол кэнниттэн эстафета быһыытынан буолар. Сэттэлии уол кыттар. Дьэ уонна бу эстафета иһигэр бу туох баар бу хотугу халаан анныгар олорор омуктар инки туохтарын барытын киллэрэ сатыыбын. Дьэ бу бастакы түһүмэххэ чэ маннык буолар. Бу сүүрдүлэр, сүүрэн тиийэн туох наар тойоллор. Хаста? Уон. Наар тойоллор, онтон иккис станцияҕа тиийэллэр, онно маамык быраҕаллар. Маамык быраҕаллар, онтон үһүс станция тиийэннэр кыһыл чохтон аһараллар. Кыһыл чохтон аҕыс биэс мээчиктэн аһараллар. Атын туспа хамаанда кинилэри ону быраҕаттыыр аҕыс хаамыттан, тоҕус хаамыттан. Ол кэнниттэн дьэ кинилэр сүүрэн тиийэннэр утары хапсаҕайдьыт уол кинилэри суолларын бүөлээн турар буолар. Ол сүүрэн иһэр сирдэригэр ол онно турар буолар. Ол кинини ааһа барыахтаахтар кинилэр. Ол кэлэн дьэ кинини ааһаллар эбэтэр хоттороллор, хоттордохторуна бириэмэ кинилэргэ эбиллэн иһэр. Хас эрэ секүндэ, 10, 20 секүндэ эбиллэн хаалар. Тутан баһытыан сөп анараа киһи. Ол кэнниттэн дьэ ол хапсаҕай кэнниттэн кинилэр сүүрэн тиийэннэр дьэ туохха тиийэллэр маннык хахалыы ыйдар бэлиэлэригэр тиийэн кэлэллэр логическай Уонна бу хахылыы ыйдар бэлиэлэринэн ааттара уонна бэлиэлэрэ манна сытар буолар. Ону маннык кинилэр таайан, таайаннар тэҥҥэ холбуохтаахтар. Бэс ыйа, от ыйа, да ону барытын буккуйа сытар буолар маннык. Ону барытын сөпкө туруоран бараннар халгыы барыахтаахтар. Халгыы тиийэн кинилэр дьэ тугунан үҥүүнэн быраҕаллар. Былыргы моһуонунан оҥоһуллубут бу Александр Данилов Болго уус оҥорбут тугунан үҥүүтүнэн быраҕаллар. Үҥүүнэн биирдэ быраҕаллар, биир попытка. Дьэ ол кэнниттэн үҥүү кэнниттэн бүтэһиктэ туохха ох сааҕа тиийэллэр. Ох саанан биирдэ эрэ ыталлар эмиэ традиционный ох саанан. Үҥүү уонна ох саа ханна мишеҥҥэ да эбэтэр Мишеҥҥэ, мишень дьааһык ыталлар. Дьааһык диэ. Аха, дьааһык аҕыс аҕыс тоҕус хаамыттан. Ону итаах ол ону туораан кэлэр дьоннор уолаттар олох сылайан кэлэллэр буолар. Нэһиилэ кэлэр. Ол иһин дьэ үрдээн нагрузкалаах онуттан тыҥааһыннаах күрэхтэһии. Ол хас даҕаны хамаанда кэлэн кыттар 5-6 9 хамаанданы тиийэ кэлээччилэр. Оннуттан күһүн туох кэмигэр, дьэ бу алтынньы ый ортотугар добдурҕа кэмигэр диэн. Добдурҕа оонньуулара диэн ааттанар. Добдурҕа оонньуулара, добдурҕа диэн өйдөбүлүттэн билэриҥ буолуо да. Дьэ бу сир туох тоҥмутун кэнниттэн, күөллэр тоҥмуттарын кэннэ дьэ айан, сырыы, барыы, кэлии дьэ бу хайыыр кэмэ. Элбиир кэмигэр былыр биһиги өбүгэлэрбит кыһыны туорохторун иннинэ мустаннар оннук сүбэлэһэр кэмнэрдээхтэр эбит. Ол Хотой Айыы бу ыйыгар түмсүү туга бэлиэтэ. Ол иһин дьэ ити алтынньыга дьэ кинилэр мустаннар түмсэллэр эбит. Бу кыһыны хайда туоруубут, маннык туоруубут, салайааччылар иинди кэлэннэр уонна итинник сугулаан оҥороллор буолла. Онно ол чэрчитинэн биһиги ол оннук курдук эмиэ туохтаах бу дьэ дьону мунньан, оҕолору мунньан халайааччылар иин кэлэннэр дьэ кыһыҥҥыны кыһыны туоруулларын, хайдах хайыылларын дьэ уһуну киэҥи кэпсэтэр туохтаах буолалларын эмиэ эйгэлээх буолаллар холобур. Ол онно кэлэннэр да биһиэхэ хас биирдии кэлэр оҕо бэйэтэ туспа эттээх кэлэр. Ол эттэрин барытын биир олгуйга хайаан лухоон диэн миин миин буһар. Онно үрдээх үчүгэйинэ эйгэ үөскүүр. Сүүстэн тахса 200-300 киһи кэлэн сылдьан барааччы ол ирбиһи. Аны дьон кэлбит киһи барыта кэлэн аһыыр, хайыыр, да былыргылыы. Кэлбит киһи барыта кэлэн чэйдээн, хайаан, көрөн, истэн, хайаан. Ол күрэхтэһиигэ хантан кэлээччилэри ханнык улуустартан уонна биллэриитин хайдах ыытааччыгыный? Оттон туох итини тэрийэрбитигэр биһиги бу Майа нэһилиэгин администрацията Айыы кыһатын Айыы кыһата оскуола биир хаамай онно онно дьэ бу аҕа сүбэтин түмсүүтэ үрдээх оруолу оонньуур. Уонна итиннэ биһиги төрөппүттэрбит бэйэлэрэ хайааннар бу спонсордааннар игин көмөлөһөллөр. Хас даҕаны тэрилтэ алта иһиттэ инник туох көмөлөһөр күүс баар буолааччы. Онно ол оннук күүһүнэн биһиги бэйэбит норуот күүһүнэн ким эрэ алаадьынан, ким эрэ бэрэскинэн диэн ол оннук курдук эдьиийдэр убайдар бары холбостохторуна норуот барыта хайаатаҕына хамсаннаҕына оннук чэпчэкитик тахааччы. Оннуттан ол күрэхтэһиигэ отон хаамыы сүрүнэ диэн оҕолорбутун эмиэ ити бөлөҕүнэн кытыннарабыт бөлөҕүнэн кытыннардахха оҕолорго эмиэ бу команднай туох үөскүүр. Эмиэ ити барда ити маҕаҥҥы туохпут эмиэ тиийэн кэлэр коллективный толкуй диэн да түмсүүлээх буолуу. Түмсүүгэ барыларын хайыыр бу. Бу хас биирдии нэһилиэк бу боотурдара дьэ тиийэн кэлэллэр бу. Онно оҕолор бэһис, бэһис, алты, сэттис быйыл тохсус син класстар кыттыбыттара улахан уолаттарга ыыппыппыт быйыл. Возрастнойбут улаатан иһэр. Уонна кэлин даҕаны улахан дьоҥҥо даҕаны ыытар былааннаахпыт. Ол оннук. Гыма улахан дьоҥҥо өссө туох буолара буолуо, интириэһинэй буолара буолуо диэн. Оннук накал буолуо диэн. Накал буолар аха. Ону ити билигин оҕолорум бу ити же оҕолорум бу бэлэмнээн иитэн таһааран онно ити командалар уже улахан дьоҥҥо кыттыахтаахтар диэн. Онно өссө дьон нэһилиэнньэ бэйэтэ кыра-кыратык үөрэнэн иһиэ буолла. Эмискэччи киллэрэр эмиэ хайдах эрэ туох оҕус буолла. Дьон барыта кыра-кыратык үөрэнэн истэҕин аайы киллэрэн иһэр эмиэ туохтаах оруннаах диэбит курдук. Отобуччу бу күрэхтэһиин токуйдаабыт эбиккин дии. Күрэхтэһиин өссө үрдүк хуолталанарыгар, это бирииһэ да үрдүүрүгэр диэбит курдук да. Аата уола сөкүскэ тахарыгар ордук биллэр-көстөр буоларыгар хайдах үлэлэригит даҕаны. Холобура, баҕар уонча сылынан эн былааннарыҥ буолуо дии. Бу бу многоборье уже хаха барыта кыттыан баҕалаах буолуохтаах. Уонна бирииһэ эмиэ онурук достойнай буолуохтаах диэбит курдук. Сөп. Ото ити биһи билигин бэйэбит кыахпытынан ыытар буоламмыт улахан тугу туох дииллэрий ити хабар иһирбит туох оҕус буолла кыра оҕус. Ону бэйэбит ыҥырбыт уруккуттан биһиэхэ кыттар игин эрэ оскуолалары ыһатаан ыҥырабыт. Ону дьиҥэр маннык дьиҥэр быраабыла быһыытынан уонна туох быһыытынан дьэ маннык улуустартан улуустарга ити программа тарҕанан ити күрэхтэһии тарҕанан улуустарга ити эрдэ тэриллэн баран улуустартан биирдии хамаанда кэлиэхтээх. Ол Сборнай дии. Саҕана интэриэһинэй буолар. Ол оннук сборнайдар кэлэн кытталлара буолар үчүгэй буолуо диэн. Ол билин Мэҥэттэн оннук сборнай турар кыйан. Хаҥаластан оннук сборнай турар. Тэһин биир мин кытта кэлэр дьоннор кэлэллэр дии саныыбын. Оттон кыттар дьонно кэлэллэр син биир. Быйыл нөмүгүлэр кыайдылар холобур. Соччо. Ити ыйдар бэлиэлэрин начаас иккэрдэр үөрэппиттэр кэлэн бар. Биир да киһи сыыспатах онно. 12 бэлиэни. Оннук уонна оттон ди биһи бириистэрбитигэр эмиэ туох эмиэ хаам улахан суолтаны бириискэ уураһатыыбын. Бу кыайбыт хамаанда аҥардас бэйэтигэр эрэ бириис ылбат диэн. Өссө социальнай бириистэннээхпин. Биир куул ириис, биир куул саахар, биир куул гречка, эбэтэр биир куул хортоопу өйүгүн эбии биэрэбин. Уонна ол ону кинилэр бэйэлэрэ нэһилиэктэригэр тиийэннэр, ол бэйэлэрин кыайыыларын атын дьоҥҥо бу нэһилиэктэригэр бэссиэхтээхтэр. Элбэх оҕолоох ыалга эбэтэр кырдьаҕастарга кинилэр идьэн бэссиэхтээхтэр. Ол биһиги ыччаттарбытын иитээһин бэссэргэ үөрэтээһин диэн. Ити туох оччоҕуна бу нэһилиэнньэ уонна социальная программа буолар буолла. Бу нэһилиэнньэ уонна бу салайар халалта уонна бу оҕолор спортсменнар нөҥө тэҥҥэ хитимнэһэллэр маннык туох барар буоллаайы хаан эргиэрин курдук эмиэ бу туох эргиэр буолла сыһыан диэби курдук Онто ол эдэр оҕолор кыайан-хотон кэлбиттэрин социальнай кырдьаҕастар даҕаны уже иһиридэрин харахтарын көрөн билэллэр бу. Аха, оны бу спортсменнарбыт бу дьоҥҥо сон маннык бэссэр туох майгылаахтар эбит диэн хахата бээтинэн эмиэ бээтин майгытынан бэссэр бултуйан кэллэҕинэ эмиэ хайаан да бэссэр тугу эрэ элбэҕи буллаҕына бэссэр иһин диэн ол оннук курдук оннуттан ол оннук майгы хигэлэй туохха улахан күрэхтэһиилэрбитигэр баҕар тиийэ дии саныыбын Ол Манчаары эмиэ барыларыгар бэссэр этэ батта. Ону Манчаары күрэхтэһиитигэр эмиэ холобур хайа эрэ кыайбыт хамаанда социальнай бирииһэ баҕар үс мөлүйүөн буолуо дии. Үс мөлүйүөнү бэйэтин улууһугар бэйэтэ көрөннөр ол хамаанда бу мин бу оскуолаҕа биэрэр эбиппин бу үс мөлүйүөнү диэн эбэтэр ханнык эрэ тэрилтэҕэ биэрэр эбиппин ол тэрилтэ хайыннын диэн диэн улуум хайыннын диэн оннук эбитэ буоллар дии саныыбын холобур. Очоҕуна ол туох биһи бу республикабыт социальнай туга программата өссө күүһүрэн, өссө күүскэ олох маннык туох буолуон этэ дии саныыбын. Бу проектарыҥ барыта фольклористикаҕа сыһыаннаах дуу эбэтэр бэйэҥ тугуҥ дуу? Итиннэ фольклористика миэхэ итиннэ туох курдук буол библиотекам диэххэ да. Мин фольклориһым миэхэ библиотека. Мин бэйэм бэйэбэр библиотекабын, ол ол быһыгар бэйэм бэйэбэр методиспын булла. Барыта бэйэм бэйэбэр диэби курдук. Ол оннук курдук ол туохха холобур ити күрэхтэһиини тэрийэрбэр, хайыырбар, ити хас биирдии көрүҥнэригэр, туохтарыгар туохха эрэ олоҕуран оҥоруохпун наада буолла. Халлаантан ыламмын ол тугу эрэ гынаммын кыайан хайаабаппын. Эбэтэр үөрэҕим даҕаны тугунан чэрчитинэн эмиэ ол оннук туохтаах туохха эрэ научнайдык тирэҕирэн туран үлэлиэхтээхпин диэн. Алата түһүмэхтэр барыта урут хаҕа норуотун оонньууларыгар бааллар эбит диэнтэн да. Оннук. Онтон саҥа методиканы айар буоллахпына ол онно дьэ ол атын буолар. Холобур ити олоппос үҥкүүтэйин диэн ити винчунь, хатка йога игин уонна ити хахалыы көрүҥнэриг барытын буккуйаммын ороҕун оҥоробун. Бу билиҥҥи туохха хайдах туһаныахха сөбүй диэн араас ньымалары иһин биир туохтары аан дойду ити араас үөрэхтэрин барытын көрөн үөрэтэн анализтаан бараммын эмиэ киллэрэ сатыыбын. Хайдах гыннахха маннык туох буолуой диэн өр өһөҕүс токуйдаан хайаан бэйэм барытын боруобалаан холонон көрөн бараммын оҕолорго хайыыбын үөрэтэбин. Онтон өссө дьиҥэр ити Боотур омооно күрэхтэһии туох кэҥиир чинчилээх ити программа быһыытынан бу диссертациябын бүтэрдэхпинэ ити күрэхтэһии балаһыанньата эҥин барыта ол кинигэ иһигэр баар буолар ким баҕар ылан бэйэтэ ханна баҕар ол ону тэрийэр кыахтаах буолуо диэн. Оттон ол диссертациям таҕыстаҕына дьон аахтаҕына көрүөҕэ дии саныыбын. Оннуттан сэҥээрбит дьоннор баар улуустарыгар эмиэ бэйэлэригэр тэрийэн, көрөн, уонна бу Туймаада хочотугар кэлэн эмиэ дьэ күһүн бу туохаҕына добдурҕаһаҕына дьэ республика хугулаана буолуоҕун Ол онно республикаттан араас бу хэттэлии боотурдар нэһилиэктэртэн, улуустартан кэлэн кытталлара эмиэ санаабар үчүгэй көстүү буолуо этэ диэн. Өскөтүн бу блогу көрөннөр, дьоннор кыттыахтарын баҕарыахтара дии. Улуустартан, дэриэбинэлэртэн деген. Ону эн контаккын эйиэхэ тахсаллар да? Туохха отон биһи Боотур омооно буолар кэмэ биир. Бу алтынньы 14-түттэн сүүрбэтигэр дылы биһи бириэмэни хабан олоробут. Бу добдурҕа кэмигэр. Ол гынан баран онно биир ноото диэн бу өрүстээх иҥ дьоннор тугу туоруулларыгар кыдьымах иҥ киирэр кэмэ. Ону туоруулларыгар арыычча кыратык ыарахаттардаах буолааччы. Быйыл биһиэхэ Боотур омооно региональный уровеньҥа тэрилиннэ. Биһиэхэ бу Алтайтан, Хакасияттан ыалдьыттар кэлэ сырыттылар. Онно холобур ити биһиэхэ Холмогорова Анна Андреевна бэйэм бу тугум методиһым уоннаттан бу кумааҕыга туох өттүгэр көмөлөһөөччү хаамый биир сүрүн эдьиийдээхпин. Кини бу Алтайдар Алтай республикатын, республикатын кытта общественнай организацияларын кытта бу кэпсэтэн-ипсэтэн уонна биһи кинилэргэ тиийэ сылдьыбыппыт сайын Алтайга бараммыт бэйэбит дьарыктарбытын көрдөрбүппүт оҕолору кытта хайдах үлэлии сылдьарбытын уонна сынан бу общественная организация быһыытынан тиийэммит төлкөлөр буоламмыт тиийбиппит ону онтон биһи кинилэри уонна туохха ыҥырдыбыт Боотур омоонугар күһүн кэлэн биһиэхэ кэлэн кыттыҥ диэн Анарадах Боотур омоону биирдэ көрдөрбүппүт уонна көрөн өйдөөтүлэр ама маннык гыныахха эбэбит батта диэн аха онно билигин кинилэр ону Алтай да иһинэн тэрийэр буолуохтара Хакасия да иһинэн оннугу билигин тэрийэр буолуохтара онно оттон дьиҥэр иннэ Россияҕа олорор бу омуктар ким баҕар кыттыаҕын сөп билэр тугунан итиннэ оннук оннуттан этиилэр бааллар өссө улахан таһымҥа таһаарыахха дииллэр бу федеральный уровеньҥа таһаарыахха сөп дииллэр онтон туох барда кэмнээх бэйэтин кэмигэр хитэн-хотон ыксаппакка тугунан бэйэтин тэтиминэн хайдан таххан бу олоххо киирэрэ үчүгэй буолуо дьаһаныыбын дьон даҕаны барытын оннук эмиэ көрөн һин биир биһиэхалар үксүн кэтээн көрөбүт бу төһө өр буолуо иһин диэн биһи өр кэтээн кэтээн бараммыт сөбүлэһэбит бытта элбэх киһи иһин биирини ити күрэхтэһиилэр иһин кэтээн көрөр буолуохтаах бу туох хайдах күрэхтэһиини диэн интириэһиргиир буолуохтаахтар онутон бу инникигэ биһиги ыччаттарбыт оттон биһиэхэ эр киһи символа уонна эр киһи туга бу бэлиэтинэн иһин биир боотурдар буолаллар биһи боотурдарбыт иһин биир хас биирдии киһи хас биирдии хаха бэйэтин иһигэр бу боотур тыыннаах буолуохтаах диэн. Бэйэтин оттон ол биһиги бэйэбитин көмүскэнэр, оннуттан боотур тыына баар буоллаҕына эр киһи тыына баар буолар буолла. Оннуттан бу ол онтуйбут биһиэнэ баар буоллаҕына бу аныгы үйэҕэ эмиэ оттон симэлийэн хаалбакка ханнык баҕар үлэҕэ биһи ол оннук тугунан философиянан биһиги сыһыаннаһаммыт бу бэйэбит киэнэ бу маннык арааран көрөн хайыы буоллахпытына оттон этэҥҥэ буолуо диэн Боотур омооно диэн күрэхтэһии итинник күһүн тэриллэр. Онтон ити таһынан өссө бу саас тэриллэр эмиэ күрэхтэһиилээхпит. Ону туохха сааскы каникуллар иһин диэки уонна ити олунньу ыйга үксүн тэрийээччибит тыл хоһууна диэн. Сүөстээх Өлүөнэ үлүскэн сүүрүгэ кытылгын кууспахтыы, кымыстыы кырылыыр долгуйар туймаадабытыгар, нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕотторбутугар, саха далытын кытта самдайдаһар атастарбытыгар Итии-истиҥ эҕэрдэ нөрөннөргүй буолуохтун! Халахтан хамныбат аргылардаах буоларыам, охтохтон охтубат оҥоруулаах буоларыам, Аан дойдум иччитэ алахчыны хотунуом, алахчыны мичили хотунум, ахсымнаргын алалатыам, араас далбарган атахтарын үктэннэр, турудуйдум иччитэ туналы хотунуом, Туналы мичили хотуна, топтуктаргын туһайдыаҥ, тобунах толоҕойгор тобуктарын. Тыл хоһууна диэн күрэххэ уолаттар эмиэ бөлөҕүнэн хэттэлии буолан кэлэллэр. Ол гынан баран итиннэ дьэ биһиэхэ тылга өскө сыһыаннаах күрэхтэһии буолар. Итиннэ ити аман өс курдук ол гынан баран бөлөҕүнэн кытталлар. Уонна ол таһынан өссө эт-хаан өттүнэн эмиэ күрэх баар. Көтөҕөн туруоруу ойбонтон улааһын уонна кырнаас. Кырнааска улата ойбонтон улааһын эмиэ тугунан командаттан биир уол тахан кыттар. Кырнааска эмиэ биир уол тахан кыттар, биир мүнүүтэ кырнаастыыр. Бэһиннэ, алтоон, хэттоонна оҥороллор. Били аньыныгар эду эбэтэр таһынахтаах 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 уонна көтөҕөн туруоруу көтөҕөн туруоруу диэн оттон биһиэнэ туох биир хаамый туох көрүҥмүт буолуо диэн ыарахан көрүҥмүт киһи бэйэтин этин сиэнин тоҕору кыайарыгар хаамый туохтаах сиһэ бу көрүҥмүт сылдьар уонна ол онно эмиэ биир мүнүүтэҕэ хаста оҥороллорунан уолаттар эмиэ үрдэ элбэхтэ оҥороллор Уонна ити көрүҥнэрбит мээнэ билигин ыытыллыбаттар дии. Ити көрүҥнэрбитигэр күрэхтэһии аҕыйах оҕус. Ол иһин мээнэ ыытыллыбат оҕус күрэхтэһиилэри сэдэх оҕус көрүҥнэргэ ити күрэхтэһиннэрэ сатыыбын уолаттары. Дьэ тыл хоһуунугар эмиэ Боотур маанын курдук эмиэ сүрдээх элбэх хамаанда кэлэн кыттар. Итини дьэ биһи эмиэ 2000 аан бастаан ити күрэхтэһииттэн хаҕалаабыппыт диэххэ күрэхтэһии ити проектарыттан Алын Бэстээххэ 2011 сыллаахха Төлкө общественнай организацияны кытта эмиэ тэрийэн аҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн билигин ити хас даҕаны тэрилтэ кыттыһан холбоһон билигин итини үс-түөрт тэрилтэ бу Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгин дьаһалтата, Төлкө общественнай организация, ону таһынан Айыы кыһата игин эмиэ киирэн биһиэхэ ону тэҥҥэ тэрийсэллэр. Ол иһин итинник туох күүһүнэн, норуот күүһүнэн тэриллэр эмиэ күрэхтэһиилэр. Арчы дьиэтигэр тэрийээччибит бу Анна Андреевна Хомогорова Арчы дьиэтин методиһынан үлэлээбитэ уонна ол кини базатыгар клубное формирование диэн туох тэрийэммит инэн үлэлэрэ сылдьыбыппыт. Уолаттар дьэ ити тугу үөрэхтэри ааһаннар, ити тургутуулары ааһаннар, дьэ от охсоннор, хатарыллан, дьэ сайдан, эт-сиин өттүнэн хайдан бараннар дьэ хатаан коллективка сылдьан үлэ коллективыгар иин хатаан киирэн хайаан бараннар дьэ туохха Томпо хайатыгар илдьэбин. Дойдугар? Дойдубар илдьэбин, аан хайаларга илдьэбин. Онно оҕолорбун онно дьэммин нэдиэлэ курдук 5-6 күн онно илдьэ сылдьан хоннорон, хайаан, дьэ онно бээлэрэ туохтарын туохпар илдьэ кэлбит хомуйбут билиилэрин барытын туһаналлар. Сиргэ-уокка сыһыантан аҕалаан. Дьэ бу улаханнык хаҥырыахтааххын, хайыахтааххын, дьэ сүрдээх элбэх онно тутуһабыт. Уолаттарга онно основной тыаҕа сылдьарга, тутта-хапта сылдьарга онно онно тиийэн үөрэтэбит. Хас көрүҥ баарый ол иннинэ өссө ханатан ааҕабыт да манна били кырдык кулуу гына манна тарбахха маннык гына гына Чэ аан бастаан биһиэхэ тыл иччитин иҥэрии диэн оҕо хатаан хаҥарар ханаатын хатаан этэр ити иннинэ проектор этэбин ити ити кэллэ интен хаалынар бу тылтан оҕону кытта бастаан кэпсэтииттэн хаалынар буолла ол кэнтэн дьэ сарыал хамсаныыта кэлэр иннэ тыл өс өй-санаа уонна эт-сиин тэҥҥэ дьүөрэлээн дьарыктанар. Ол кэнниттэн дьэ усидчиваһын оҕо бу биир сиргэ олорон эрэ өр тулуурун каллиграфиянан хайыннарабын. Ол каллиграфия диэн бу бу Борис Федорович Мандар дьэ бу хомуйбут оһуордарынан дьэ ол оһуордары кинилэр кумааҕыга уруһуйданнар дьэ илиилэрин хайыннараллар. Моторикаларын иһин хайыннараллар. Уонна дьэ үлэлииргэ үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн дьэ олоҥхону кытта үлэлииллэр. Бу олоҥхо тылын устаннар, ол тэтэрээккэ маннык халыҥ тэтэрээккэ олоҥхону күн аайы отуттуу түөрдөннүү строканы олону уста-усталар тоҕустуута ааҕа-ааҕалар оннук дьарыктаналлар. Ону уонна буочардарын онно эмиэ барытын хайыннараллар. Дьэ ол ону ааспыт оҕолор дьэ туохха проекка бассан киирэн бараллар. Дьэ. Биир биир кудай бахсыга инструменын туттарга ол кэнниттэн дьэ ити тыл хоһууна күрэххэ кытталлар. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ туох дьөһөгөй оҕото кэллэ ити һылгыга барабыт. Ол кэнниттэн билигин өссө биир ити бур эволюшн диэн күрэхтэһиибит өссө киирэхтээх сааскы буолар. Ол ахан туйбут быйыл буолуохтаах. уонна хатарыллыы. Бэһис сайын. Хатырыллыы бу үөрэх дьылын кэннэ 100 километрга хаамыы. Ол кэнниттэн дьэ биэхэ сайыҥҥы туохпут хаамыы сүрүн сүрүн бырайыакпыт хотуур хоһууна. Уолаттар дьэ итиннэ бэлэмнэнэн кэлэннэр дьэ хотуур хоһуунугар киирэллэр, онно дьэ хатарыллан дьэ бу хайдан бараннар кинилэр дьэ туохха барыахтаахтар, хайаҕа барыахтаахтар. Аны Өскөтүн ол эрдэ автопроекка сылдьыбатах буоллахтарына бу бассыбат дуо үөһэ Томпоҕо? Итиннэ холобур бу ханнык эрэ тугун көтүтэн кээспит буоллаҕына кини кыайан басар кыаҕа суох буолуон сөп. Тоҕо этэр мин төрөппүттэргэ араас этэбин, мин эһэ оҕобутун эппиэтинэскэ ылабын диэн. Ону ханнык эрэ мин кимиэхэ эрэ поблажка оҥорон кээстэхпинэ ол туга туора атыннык тахан кэлиэҕин сөп. Ол мин хайаҕа барар оҕолор оҕолорум биир эмэ оҕо мин биэрбит хоһооммун үөрэппэтэх буоллаҕына анаратах диэн мин тылбын истибэккэ сыыһа-халты үктэнэн ол барар буолан хаалыаҕын буолар. Ол иһин хас биирдии оҕо туга бу олоҕо барыта мин эппиэтинэспэр буолар ол хайаҕа тиийдэхпинэ эбэтэр тыаҕа сырыттахпына. Ол иһин ол оҕолор бары тугу итинник сетканы ааспыт буолуохтарын наада диэн. Дьыала тугугар маннык ахсааныгар буолбатах хаачыстыбатыгар иннэ. Барытын хас биирдии оҕо бу этин хаанын, өйүн санаатын, хайдах бу дьэ турукка сылдьарын иһин барытын үөрэтэн бараҥҥын илдьэ бараҕын. Онно дьэ ол хайаҕа тиийдэхпитинэ биһиэхэ онно иһин туох дьэ уолаттар үксүн бары дэхси сиртэн сылдьаллар буолла. Бу центральный улуустартан иһин онно аатах диэннэ хайа хайа диэни билэллэр. Хайдах эбитий, туох ураты тыыннаах эбитий, онно хайдах тутта-хапта сылдьыахтаах эбиккиний. Оннуттан хаамы мин главнай аудиториям дьэ бу хайа чыпчаалыгар ол онно таххаммын уолаттарбар хаамы основной тухтарын этэбин. Онно ол хайа биһиэхэ психологический подъем, физический подъем, уонна духовный подъем диэн. Предвидите последствия. Где 600 километр айаннаан кэллибит биһиэнэ. Сугун отос арааһа баар барыта. Манна кэлэн сугуннаах киһи. Хас класс буолуҥ Алтыс. Кистам бачча үйэттэн көрөн Уонна бастакы кэлэн бу Верхоянский хребтигин хайаларын көрөммүн сэҥээрдим. Адьахайан улахаттар. Дьон хайала хадден сүйүк булла. Састыктан атаамын жарыйын ыйтын ньаман бит кыран. Асара тыһынча метрини аккаҕын онно кэлин үчүгэй эбит диибин. Ыарахан баайдыккарга кырдьык Вова эппитин курдук күүстээх олохтоох киһи атаан таххар эбит. Ити хайаҕа тиийэн дьэ уолаттар туох баар билиилэрин барытын онно туһаныахтаахтар. Бу ылбыт тыл-өс билиитин, өй-санаа билиитин онно түмэн дьэ бэйэ-бэйэлэр дьиҥнээхтик онно бэйэлэрин бэйэлэрэ көрсүөхтээхтэр. Кинилэр хайдах туруктаах. Бу хайалаах эргэ тугунан айылҕата даҕаны ураты уонна бу туох күн чаас аҥара буола уларыйа турар ардаҕа хаара эмискэччи кэлиэн сөп оннук туохтары бэйэтэ тургутуулары оҥорор. Төһө үрдүгү тахсаҕытый? Балтараа тыһыынча. Нормально эбит. Балтараа тыһыынча ол гынан баран түһүүтэ эмиэ туспа остуоруйа. Бу түһүүтэ сэрэх Онно биһи өссө маршрутум туох обус бу ылдахха эһэ бөрө ороҕунан сылдьабыт диэби курдук. Аатах суол уһуох маршрут онно ол иһин биир оннук эһэ орохторунан иин хаама сылдьабыт. Иһин биир иннибитигэр иин баар буолар ардыгар. Оны иһин отон күһүн тот кэмнэригэр ол иһин илдьэ сылдьабын. Оннуттан иһин биир бэйэбит туох уолаттарбын илдьэ сылдьабын диэбит курдук. Бэйэм эрэллээх уолаттарым биир аттыбар бааллар. Проекторга наар басса сылдьаллар. Оннуттан ити былыр бу Тэрис Лазарь Андреевич Афанасьев Тэрис кинигэтинэн бу ким диэн Эллэй Боотур диэн кинигэлээх ол кинигэ сурулла сылдьар былыр сахалар үөрэхтээх этилэрэ диэн. Ол онно бу уолаттары бу тумус дьоннору уолата бу лидер буолар ыччаттары бу хайа анаан дьарыктыыллар эбит былыр. Эллэй ол оскуолаҕа үөрэммит. Барҕа диэн ааттаах эбит ол оскуола. Ол иһин ити мин эми үөрэхпин Барҕа диэн ааттаабытым. Онно дьэ ол Барҕа оскуолатыгар дьэ үөрэҕэр Сэһэн диэн биир киһи учууталлаахтар. Сэһэн диэн оҕонньор. Онно кини ол уолаттары үөрэтэн үөрэтэн бастаан дьэ тыл-өс өттүттэн саҕала саҕалыыр уонна дьэ онтон тулалыыр эйгэни үөрэтэн дьэ дьону дьон майгытын хигиритин бу дьэ туох баар дьэ предмети барытын биэрэр эбит бэйэтэ аан дойдуга туох баарын барытын үөрэтэр эбит ол кэнниттэн биирдэ боотур үөрэҕин үөрэтэр эбит онтон дьэ ол оннук курдук боотур үөрэҕин ааһан барытын билиини ылан бараннар хайа үрдүгэр тахаллар эбит Ол хайа үрдүгэр таҕыстахтарына кинилэргэ туох бу үрүҥ таас сэргэ баар эбит. Таас сэргэ, ол таас сэргэҕэ былыргы бичиктэр хоруллан турар, олох сокуона хоруллан турар эбит. Уонна ол туох лидер буолуохтаах былыргы түүрскэй түүр омуктар буоллаҕа. Ол онно кинилэри дьэ таһааран ол онно сүрүн өйдөбүллэри ол таастан аахтарар эбит. Онно ааҕан бараннар кинилэр аан дойдунан барытынан тарҕаһан бараллар эбит. Ол курдук ол туохха онно материалын биһиэхэ онтон кэнники мин аахпытым ол кинигэни. Бу маны барытын уже оҥорон бараммын кэнники дьиэбэр күүлэҕэ аһатан кинигэ бэҕэ араас кинигэ аһатарыттан онтон дьэ оннук ыламмын ааҕа сатаммын көрбүтүм кырдьыктаан оннук эбит дии курдук. Ону бастаан барҕа диэн буолбатах этэ үөрэҕим. Бастаан программа аата Тэгин диэн, наследник диэн этэ. Онтон инник уларыйан уларыйан билигин барҕа диэн бу осай программа аата барҕа диэҥҥэ кини көстө. Бэйэтин аатын ылынна диэки курдук. Бэйэтэ ситэн-хотон хин биир бастаан үлэлииргэр хин биир үчүгэйдик удумаҕалаппаккын булла. Хин биир хас таалыба опутаран опутаран барытын үчүгэйдик үөрэтэн хас биирдии проекка материалын тугун барытын тугун ханнык эрэ литератураҕа олоҕуран ханна эрэ көрөн хайаан ол оннук эрэ хайыыбыппа. Бэйэтин булан иһэр ба. Бэйэтин булан иһэр, бэйэтин оннук пазл курдук хомуллан иһэр. Ону билигин бу сүнньэ хомулунна, уҥуоҕа уҥуоҕа иҥиирэ турда диэххэ сөп. Билигин бу дьэ этэһиинэ олорор кэмэ кэлэн эрэр. Ону ол этин-сиинин оҥороһуна диэн мин ити ол диссертация буолан тахсан дьоҥҥо бу туох курдук методическай бу туох курдук оннук брошюра кинигэ курдук буолан таххыта ол туох буолуон саныыбын мин. эттээх-сииннээх узу буолан дьоҥҥо тарҕаннаҕына уонна ити барҕа программанан ханнык баҕар нэһилиэккэ ким баҕар туттан ханнык баҕар төрөппүт бэйэтин оҕотун дьарыктыыр кыахтаах буолуоҕун сөп. Бу сиргэ мин букатын кэлбэтим дьыл кэм кэрэтин эккирэтэбин тыл өскүһүнэн салгыны мэккирир доҕордоох доҕуһуолун киир ньымаргы үрэҕим курдук собуллар олоҕум омуннаах суруга суруллар аныгы амырыын тылы утары Систаны сыбары курдары сыылабын турабын сүүрэбин инним хоту барабын Көрүмэ турума сотума буот өбүгэм күлүгэр ситимэ ол Санаабыт санаам сардаҥа буол доҕотторбор арыллын суол Киэҥ сиринэн тарҕанар буол көҥүл кутта хотокон уол Уон муоһум ботугураабыт алга огдолуйбакка толору тол Олоробун одулубун Атмос үҥкүүтүн ордоробун Күлсэл кусха саҥата музыка кыпкара харамайдар дойдулара барыта мин барыта эн Барыта эргиэр биир сүрүн тэтим Барыта мин, барыта эн, барыта эргиэр биир сүрүн тэтим Эн уонна музыка. Музыка диэ. Музыка мин кыра эрдэхпиттэн баар буолла. Туохха оскуолаҕа бастакы кылааска сылдьан дьэ мин улаханнык ыллаабат диэн киһи этим. Оскуолаҕа сылдьан биирдэ да ыллаабат этим. Үксүн наар спордунан, онтон начальный класска сылдьан танцевальныйга сылдьыбытым. Ааһын бииртэн танцевальный туохха дьарыктаммытым. Сир симэх. Оскуолаҕа маарыын эппитин курдук универсал буолла. Универсал, барытыгар. А так музыканы бэйэм кыра эрдэхтэн сэҥээрэн истэбин. Уонна убайдарым миигин истэр музыкаларын барытын хайаан дьүөрэлээн истэр этим барытын. Оннуттан кэлин биһиэхэ ити тоҕуһун сылырдааххайын оттон в основном ити туох хип-хоп туох кэлбитэ, культура киирбитэ уонна дьэ ол дьайыыта сабыдыала бу мин көлүөнэбэр араһа улахан дии саныыбын. Уонна олтон ол хин биир арҕааҥы дойду культурата, арҕааҥы дойду культурата, ону биһиги хайдаары гынаммыт хин биир дьүһүнүн бу бэйэбитигэр кубулутан эттэн-ииннээн бэйэбит тылбытынан өспүтүнэн оҥорон таһаарарбыт билигин оттон мин ол оннук ньыманы эмиэ туһанабын диэхпин сөп. Ньыма быһыытынан. Бу дьону кытта көннөрү кэпсэтэҥҥин эн санааҕын дьоҥҥо барытын тиэрдибэккин буолла. Онтон ол оннук эн бу уус-уран айымньы курдук оҥорон таһаардаххына уонна сөптөөх тыллары туһанан таһаардаххына эн дьоҥҥо тиэрдиэххин сөп диэн. Оттон ити музыка уонна ити хоһоон суруйуу, ити үксүн оскуолаҕа дьон хоһоон суруйар этим. Онтон ол хоһоон суруйар туохпун кэнники дьэ ол онтуйбун музыкаҕа тэҥҥэ холбоон эмиэ ситэн-хотон диэбит курдук. Эмиэ туох барыта бэйэтэ ситэр ситэн-хотон сайдан силигилээн таххар дии саныыбын. Оннуттан ити музыкаҕа оттон билигин программанан үлэлиибин Fruity Loops-нан. Ол онто ол Fruity Loops-нан хеттэрэн атын программалары эмиэ билигин үөрэтэ сылдьабын. Интириэһинэй туох дьарык. Эмиэ маннык хас даҕаны папкалаахпын диэбит курдук. Музыкальнай папкабын арыйдахпына музыкальнай папкабар киирэбин, онтон ханна прикладной туохпар киирдэхпинэ дьэ ол онно уһанар туохпар киирдэхпинэ уһанар папкабын арыйабын. Бу институт физтех проблем диэн баар биһиэхэ иннэ мин күтүөтүм Александр Дмитриевич Данилов диэн бу саха ууһугар мин бэйэм онно киниэхэ үөрэнэбин үөрэнээччи буолабын онно кинилэргэ үөрэммитим ол иһин эмиэ билигин кыра-кыратык уһанабын онно билигин тирии имитинэн дьарыктана сылдьабын ол эмиэ тутуспа эмиэ үрдээн тиэнэ ити барыта фольклор буолар былыргы дьарыктарбыт барыта бу кыл хатыыта игин эмиэ барыта ити фольклорга киирэр туох бар ити биһиги прикладной дьарыктарбыт барыта туохха киирэр фольклорга киирэллэр аны ол туга фольклор хаамай уратыта диэн фольклорист хаамай уратыта ол дьоннор ол ону холобур тирии имитэ олороннор тугу ханаабыттарын тугу тугу толкуйдуулларын туох тугу ботугуруулларын тугу ыллыылларын игин итини үөрэтэҕин Музыка ити тылы кытта үрдээх ситимнээх. Тоҕо диэтэр бу биһиги тылбыт биһиги тылбытыгар дорҕоон дьүөрэлэһиитэ диэн бар дии. Дьэ бу биһиги өбүгэлэрбит ити тойуктаан хас даҕаны көрүҥэ элбэхпит да тугунан тылынан уус-уран айымньы тугунан толоруу араас көрүҥнэрэ барыта баар биһиэхэ дии. Чабырҕаҕын даҕаны тугун даҕаны ол билиҥҥи туохха хип-хоп рэп Ити аныгы даҕаны көрүҥнэргэ эмиэ үрдээҕин үчүгэйдик дьүөрэлээн сыстар. Биһиги төрөөбүт тылбыт ол оннук курдук үчүгэй баайдык олорон киирэн олорон хаалар эбит диэн. Ону бу туохха бу уларыйыы буола турар кэмигэр итинник атын көрүҥнэр холобур бэйэбит оҕолорбут атын омуктары истиэхтэрин оннугар биһи бэйэбит тылбытынан эмиэ ол оннук кинилэр геннэринэ өссө үрдүк таһымнаах тугу өссө оҥордохпутуна бэйэбит дьоммут болҕомтотун бэйэбит тардабыт диэн. Ол бэйэбит дьоммутун бэйэбит оннук истэр араҥаны эмиэ тэрийэн кэбиһэбит диэн холобур. Ити мин санаа үрдээши иннигинэн холобур бу туох ити икки сыллардаахха холобур ити Гоша Васильев Джида холобур ити үрдээх улахан симбиоһу оҥорбут дии саныыбын кини ити бу үчүгэй баай мин сахабын диэн туга бу ырыата бу бүтүн хаха иһэригэр тарҕаммыта ити улахан эмиэ хамсааһын буолуо дии саныыбын. Ол кэнниттэн эмиэ сүрдээх элбэх дьоннор эмиэ ити хайаан холонон көрөллөр. Ити, ити эмиэ үчүгэй. Интэн өссө үөһэ ыччаттар өссө үөһэ көтөн тахсыахтаахтар диэн. Ким эрэ маннык оккон оккон тиит маска оккон хааларбытыттан өссө үрдүккэ тахсан иһиэхтээхтэр диэн. Вот. Отон үчүгэй клип устубутан устан таһаарбытын былырыын этэ дии. 15 мүнүүтэ уһуннаах YouTube каналгар. Ол клип аата ким диэн этэй уонна тугу кини кэпсиирий? Мокиҥ омолгоҥ диэн. Икки атахтаах кыттыган буккурда кирбэ оҥордо. Аны айылҕабыт үтүн бэйэтэ көннөрөр ини Мокин омолгоҥ диэн айылҕа буола диэн эбэннии. Оннуттан ити Мокин омолгоҥ буоллаҕына бу аан дойдуга буола турар ити образ ити билиҥҥи туох диэххэ бу хотугу халлаан анныгар олорор бу омуктар, дьоннор, культуралар бу бэйэлэрин туох быһыытынан ол кинилэр оннуларыгар кэпсиир, кинилэр санааларын этэр бу кини туох туспа дьүһүлгэн буолар. Мокно Молгом диэн. Уонна бу бу глобализация кэмигэр бу олох уларыйа турар үлүскэн сүүрүгүн ортотугар хайдах эрэ үүтэн хаалбат курдук гына биһиги бэйэбит ханна эрэ тирэхтээх буолуохтаахпыт диэн. Биһиги тирэнэр сирбит, биһиги өбүгэлэрбит билиилэрэ, өбүгэлэрбит олохторо-дьаһахтара буолар диэн. Урубна фольклористика фольклористика формулата итиннэ сылдьар уонна итиннэ ассоциативнай бу дьон истэн бэйэтигэр ассоциативнай тугу тугу көрдөрөр образтарынан дьон ылынарыгар чэпчэки буолар курдук гына. Ол гынан баран итиннэ сүрдээх элбэх былыргы тыллар туһаныллыбыттара. Ол былыргы тыллар бу билиҥҥи дьоннор эмиэ туох ини көрөн хайаатыннар тылга сыһаннар эмиэ уларыйдын диэн ити кэнниттэн хаҕалыыр ити кэнниттэн уларый улахан хин биир утумнаһыы барыахтаах утумнаһыы бардаҕына дьоннор ити тыл инник тыллары туһанар буолан киирэн барыахтара очоҕуна биһиги хүтэн эрэр тылларбыт төттөрү төннөн тахсыахтара диэн ол хүтэн эрэр тылларбыт диэн биһиги хаамый дириҥ ханааларбыт буолуо диye Баҕар ол дириҥ тылы туттар буоллахпытына ол тугу эрэ атына дириҥи тугу киэҥи арыйан биэрэр диэн Хас биирдии хаха өйүгэр-санаатыгар. Итэҕэл диэн эйиэхэ тугуй? Итэҕэл диэн биһиги бу хотугу халлаан анныгар олорон дьэ бу тулалыыр эйгэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги бу иитэн аҕалбыт бэйэбит сыһыаммыт дьаһаныыбыт. Киһи уонна айылҕа бэйэтэ быстыспат хитимин бу дьүөрэлээн бу нуччалыы баланста бу хотугу халлаан анныгар олорорго бу өбүгэлэрбит мунньан аҕалбыт үөрэхтэрэ дии саныыбын. Онто хайдах анаалаах буоллаххына эн маннык тыйыс айылҕаҕа сылдьаҕыный? Хайдах анаалаах буоллаххына манна дьону кытта хайдах биир тылы булан сылдьыахха сөбүй? Ити туох баар үөрэх барыта бу оҕо кып-кыраттан улаатан таххан аны туох баар күнү барытын суолталаан ол бу былыргы манны балаҕан иһигэр олорор дьоннор олохторо барыта күннээҕи олохторо барыта суолта. Хас биирдии хамсаныылара барыта суолта. Ол сүрдээх улахан маннык туох культурнай улахан туох буолан пласт буолан таххар. Ол онтуйбут дьүөрэлии көрдөхпүнэ чэ биһиэнэ хаамый былыргы итэҕэллэртэн биирдэстэрэ. Бу сир үрдүгэр баар бу былыргы итэҕэллэртэн хаамый биирдэстэрэ диэн. Ким диэни? Бу биһиэнэ, биһи итэҕэлбит. Атын нууччалаата ким диэни эбэтэр терминологиянан? Терминологиянан холобур иннэ ити чэ араастаан этэллэр бытта. Холобур чэ биһиэхэ ити аҥардас тылбытыгар биһиги тылбытынан илдьэ сылдьарбытын иһин биһигитин бу язычники дииллэр бытта. Ити иннэ дьиҥэр наһаа хайаабаппыт. Онтон холобур тенгрианство дииллэр эмиэ ди ити Средняя Азия туох ити эҥээр ити Монголия эҥээр кинилэр тенгрианство дииллэр бытта. Онтон биһиэхэ манна хас даҕаны халаанан холобур айыы үөрэҕэ дииллэр, ким эрэ бу туох аар дииллэр де араастаан билигин үнэн тахха ээ маннык ол туохпут билиилэрбит тоҕуһун сылларга эмиэ маннык кэккэ дьоннор убайдарбыт мунньаннар ол билиини олоҥхоттон таҥан таһаараннар билигин үрдээх элбэх үлэни хурукка киллэрэн олороллор дьиҥэр. Холобур ити ким Афанасьев Лазарь Андреевич Тэрис мин санаабар улуу хуруксут биһиэхэ кэлэн ааспыт диэн. Кини бу хомуйан таһаарбыт бу билиилэрэ билигин дьэ олоххо туһанарга тоҕоостоох кэмэ кэллэ дии саныыбын. Ол курдук оттон бу тоҕоонус сылларга сүрдээх элбэх бу уһуктуу кэмигэр сүрдээх элбэх киһи эмиэ билии билиини илдьэ билии ойбонноро дьиҥэр баар буолбуттара. Ол ол кинилэр үөрэхтэрэ үөрэххэ кубулуйаннар билигин эмиэ маннык үүнэ үүнэ силигилии сылдьаллар. Онтон хаһан эрэ ол барыта хайдан, барыта бииргэ маннык холбоһор кэмэ кэлиэҕэ диэн саныыбын мин. Тоҕо диэтэр биһи сүнньүбүт бу биир дии саныыбын. Холобур, бу улаханнык иннэ арахсар, хайыыр игин диэн туох буолбатах. Ону ити хас нэһилиэк оннооҕор сиэрэ-туома тус-туспа, дьиҥэр ылан көрдөхпүтүнэ. Хас улуус аайын туохтара сиэрдэрэ-туомнара, сыһыаннара олох атыҥҥа тус-туспа. Ини бу ити түөлбэннэн оннооҕор тус-туспа. Сир-дойду аайы тус-туспа. Ол гынан баран сүнньэ биир. Сүнньэ биир. Онон иннэ туох диэн биир хаамай былыр-былыргыттан биһиэхэ баччааҥҥа диэри кэлбит биир үчүгэй туохтаахпыт этии баар. Бэргэн этиигэ бу ким тэбиэн аҕа хара санаатааҕар түөн аҕа үтүө санаа күүстээх диэн. Ити хаамый биһиги туох баар дьэ бу бу хотугу халлаан анныгар олорон кэлбит биһиги бу өбүгэлэрбит дьоннорбут туттан кэлбит хаамый күүстээх тыллара бар. Үтүө санаа диэн. Ол аата биһиги үтүө санаалаах, айыы санаалаах, дьоҥҥо көмөлөһөр, бу тоннаар биһиги маннык кырдьык туох тыйыс айылҕалаах дойдуга олорор буоламмыт бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн өйөнсүһэн ырыттахпытына табыллыа диэн. Онуттан билигин бу уһуктуу кэмэ билигин бу уһуктуу кэмэ сайдыы кэмигэр көһүөҕэ дьон бу билигин бу мин хака эбиппин бэйэбин билиэхтээх эбиппин диэн өйгө санааҕа кэлбит буоллаҕына онтон ол ону билэн баран хайдар таһымҥа кэлиэҕэ норуот уопсай хайдар таһымҥа кэлиэҕэ онтон ол хайдан баран ис иһиттэн барҕарар кэмин биһиги күүтэбит бары ис иһиттэн хас биирдии киһи бэйэтин ис иһиттэн бэйэтин өбүгэтин кытта хитимин бэйэтин төрүт дьарыгын бу туох бар философиятын өйүн санаатын барытын илдьэ сылдьар тугар таһымыгар биһиги тиийиэхтээхпит диэн Дорҕоон Дохсун диэн аатын суолтатын туһунан Бэйэм ити фольклорист буолан иһин баран бэйэм бу идэбэр эрдэ киирдэҕим диибин 21-бэр, 22-бэр уже бу тугунан дьарыктаныахтаахпын бэйэбэр хайаан бараммын бу 22-бэр, 23-бэр мин бэйэм туохпун ааппын ылыныахпын наада эбит диэн. Бэйэм оннуттан бу тыл эйгэтигэр, бу фольклор, культура эйгэтигэр, оннуттан бу бэйэм атын да сиргэ үөрэнэ сылдьыбыт буолан, бу туох киһи бэйэтин тугунан туох информацияны илдьэ сылдьар генетикалааҕый туох туох дьарыктаах өбүгэлэрдээҕий диэн бэйэбин да бастаан үөрэтэн бараммын бэйэм туох төрүттэрдээх дьон эбиппиний туох идэлээх дьоннор бааллар эбитий диэн киһи бастаан бэйэтин үөрэтэр ба онно ол үөрэтэн баран дьэ бу дорҕоон диэн миэхэ аамастан хараада кэлбитэ. Бэрт түбэҕэр бандык уже кэллэ диэбит курдук да. Аха. Вот, онтон мин бу дохсун сүүрүктээх Алдан өрүс оҕото буолаҕын. Бу мин туохпар бөһүөлэкпэр ровно туох кэлэн Томпо үрэҕэ бу Алдан өрүс үрдүгэр турар, онно Амма кэлэн түһэр, Ньымаргы үрэх кэлэн түһэр, Томпо үрэҕэ кэлэн түһэр. Бу барыта бииргэ онтон анараа өттүнэн кэтэҕинэн өссө Хаандыга кэлэн түһэр. Ол иһин сүүрүгэ эйин үрдээх күүстээх туох туох дохсун сүүрүктээх дойдуга олоробут. Алдан өрүскэ хөтүлээн улааттахпыт дьэ. Уонна хайа үрэхтэригэр. Ол иһин бу боргуһун дорҕоон дохсун диэн. Хаатыгар үрэх тылыгар баар сир аан дойдуга тахсар аан сир айылҕа ситимин билбит күн көрөбүн истэбин хараҥа түүн күн эмэ түн ый эмэ түн дьыл кэмдэҥ эриэккэс түгэнин көрдүгэнин күөлүн үрэҕин сүүрүгүн өрүүһэ күүһүн көрдөрөр күүһүн Өксөкүлэх суолун омоно айбыт хоһооно аптаах оллооно дохсун олоҕо оллонон олорон оһох иннигэр хомоһунна хомоһун тыаһа тарҕанар тыаҕа дорама көҥүл ыратын кыһана дириҥ билиитэ сөҥ дьүкэбил өҥ хотугу хомуһун хомуллун мокөҥҥө омолгоҥдом Эбэ курдук дорҕоон тохсуну кытта дьыбаатык кэпсэттибит. Үс чаастан ордук кэпсэтии быһылаах, онтон монтажка уже бу төһө тахсыбытынан таҕыста. Өссө дорҕоон дохсун курдук интэриэһинэй дьоннору комментарийга аллара суруйун. Баҕар биһиги сабыллар уонна сөпсөһөр буоллахпытына устуохпут хайаан даҕаны. Миэхэ элбэх баҕайы замечание кэлээччи, блогка, комментарийдарга Максим саха тылгын үчүгэйдик үөрэт диэн дорҕоон дохсун эппитин уонна бу блогун эмиэ онно туһааннаах диһанныбын. Саха тыла бу хайдах билигин турарын уонна хайдах халгы барыахтааҕын иҥин бартын уже бартын дорҕоон дохсун бэйэтин санаатын үчүгэй баҕайытык этиннэ. Оны эһиги да өйдөөтүгүт диһанныбын. Аты мин бу билиҥҥи кэм киһитэ буоларым быһыытынан хайдах иитиллибиппинэн сахалыы оннук хаҥарабын уонна нууччатымсыйбыт тыллары эмиэ хайдах даҕаны тахсан хаалбаттар быһыылаах да иитибэр баар ол иһин оннук баран иһэр ол да буоллар мин төһөн кыалларынан кыһалламмын бэйэм сахалыы хаҥара сатыыбын иһин биир киэҥ эйгэҕэ бу видеолар көрөллөр ол иһин эппиэтинэс үрдүк онон күүскэ дьүүллээмэҥ доҕоттор бары эйэлээх буолуоххайын бары салгыы хайдан иһэххин онон бэйэ бэйэбит эйэлэтэхэйэххин этэҥҥэ буолун.